With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Iertec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un soledad. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Loto cinco, catochi one off, Multi X lucky tres, Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Bacon lovers, cheeseheads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. Bo tambe gusta bacon? Bo tambe gusta keshi? Sa. Bo sa cu Wendy's ta duna be. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Nobo, cu tempo limita. Baki be, bak guste. E carni cu cheddar sauce. Balembe, ripite. Hasta bo amiganan guste. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Ta na Wendy's. Un tempo limita na Wendy's. Bacon cheddar lovers, ya bo sa. Obvio, ta Wendy's. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Manera semper, nos ta gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan kla pa bo. Gloria ta warda bo ora aki. Gloria, bo ta bai, bo ta haya PF Chang. Manera bo drenta kana stret bai riba PF Chang. Bo kita man drechi bai ten eskina. Bo ta haya, bo ta haya tambe Olive Garden. Bo ta haya eiden Pizza Pizza, ice cream. Tambe bo ta haya Starbucks. Pizza Pizza, ice cream, lettuce eat, tur esei t'ei i tambe stay and play p'e muchanan por hunga. Pasa un rato, tene na kuenta ku awor aki den e luna aki te ku dia diesshete bo por kome na un mesa, anto bo ta tira e dou, un persona pa kada mesa, anto e kuenta ta bira gratis si e kai ariba seis. E ta di djabièrna, djaluna pa djabièrna, di tres or pa seis or e ora ei e ta bai ta. Tambe mi kier akorda bo mesora ariba. Ritz, so Ritz ta warda bo. Ritz ta warda ariba bo, Ritz ta ei pa bo, pasa na Ritz, buska bo kuminda, bo special awor aki. Mainta nan ta habri kaba ku desayuno, Ritz ta na Sabaneta, Dakota, Edge Smith Boulevard i tambe na Bubali i merdia nan tin nan lunch pa bo i di mes tin special nan tambe ku ta sigui despues di dos or tambe i e super saborié, sabroso. Aruba Taco Bell ta ei, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell patras di Corte na Kinikini Building, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord ta warda riba abo pa bo pasa buska bo taco, bo soft taco. No lubida corda tambe ariba loke ta e e e e chalupa, quesadilla, tur. Grandi chikito ta gusta come Taco Bell, pasa Taco Bell awor aki, drive thru y restaurant ta warda bo. Red Fish, ariba Sasaki ta keda. Bin come bo cuminda sabroso. E ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Bo pisca, bo sopi di pisca, bo calco crioyo, bo mochi di jampou, tur esaki ta warda bo aya na Red Fish cu ta warda bo awor aki. Ta habri te cu ornan lat di anochi. Aroneis Food Express ta den Lifeng. Pa djesun florin cu 50 cent bo cuminda ta warda bo. Bo dilanti nan ta sake. Pasa na Lifeng bai come na Aroneis. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Sandwich tan sabroso, fei tren pan shetor ta habrí ku desayuno, pan ku webu, dòbel webu, manera bo ke, pero webu fresco. I tambe bo merdia, bo salada, bo baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso ta warda bo na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa buska. Bo kuminda, yama nan 582 49 50. Esei ta e number di telefon di Kowloon Restaurant ku ta keda den Emmastraat ku eskina di Ranchostraat. Bai Kowloon bai kome, nos ta sirbi bo den nos dining room i bo por yama tambe pidi pa hiba na 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport. Bin kome bo special awor aki. Nan tin nan menu regular tambe. Bin kome te ku ora di anochi e seafood sabroso di The Grand Fish. Subway, eat fresh eat healthy. Tur kaminda Tin un Subway serka di bo, pidi un combo, bai ke cookie ku e refresco, of tambe un sub di diferente tipo di pan horna den Subway mes, wrap y salada. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, e ta keda net net despues di e rotonde pasando Santana nan di playa, na bo man drechi pa e cuminda crioyo. Marina Pirata tambe ta ei pa bo. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Nan ta warda bo na momentonan aki pa abo buska bo kumindanan òf prepará pa e dinner den ora di anochi. Seis or nan ta habri, seis or. Seis or Marina Pirata ta habri, anto bo por pasa kome trankil ariba e pir rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka, kòrda bon. Te wega di loto di dia tur dia. Loto 5, djaranson djasabra, Mini Mega Plus, djabièrnè i tambe djamars. Pues, kumpra bo loto, kumpra bo katochi, bo Lucky Tree, dale multi extra riba dje pa multipliká e premionan ora ku bo gana. Bo Instacash tambe bo ta kumpr'é na bo rebendedó preferí. E mashin meta saka e ganadó, bo no mester wara sorteo, ke men tur esei ta ku Aruba su loteria. Kumpra bo loto. Marichi Printing. Kinan ta kaminda ku nos tin e shirtnan ku bo ta buskando. Tur size, tur kolor, nos tine pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Pues pasa un rato, el ba laga nos print e shirtnan pa bo. Tur kolor nos tin, tur size i e kantidat ku bo kier. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Nos ta abri ocho or ku kofi, amor perfecto, desayuno. Awe merdia nos tin lunch, un dushi luga pa bo sinta kome. Nos tin un area priva tambe. Si bo ke hasi un selebrashon ku un komemento, nos tin e sekshon priva tambe pa bo. Bin seka nos, sinta ei den, bebe un kofi, saboria un te, un kofi, un pida bolo. I awe merdia lunch tambe nos tin pa bo, apart di desayuno for e trempan kaba ora ku nos habri. Eden Garden na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor. Bin train, si. Pasa train i tene bo kurpa den kondishon for di sinkor di mardugá. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Bingo na kas, bingo na trabou, bingo den outo, unda ku bo ta, hunga bo bingo i gana plaka. Djadumingo ta hunga sinko djatardi, bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku e wek di bingo. Ora bo gana, ku bo tin bola di suerte den bo bolanan ganadó ta èkstra plaka. Djaweps tambe nos tin e bingo digital ku ta kuminsá Shetor di anochi i via bo telefon bo ta hung'é. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal, tapa kòrá, esun mas gustá, Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, awor aki ku sabornan nobo, busk'é, Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, bo ta haya Friskies pa e pushi, bo ta haya e dog chow pa e kachó, tur ta di Purina. I tambe kòrda riba e sunan e puppy chow ku tambe ta kuminda pa bo puppy. Prolift tin forklifter. Sí, nan showroom ta keda na Bowling. Einan nos showroom ta, p'esei pasa bishita nos, wak e forklifter i e pallet jacknan. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tèstnan di sanger ta masha importante. Hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo trigliserides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, Ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Tambe Molen ta tin ambiente pa abo te ku tres or di siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Pasa Molen i pasa dushi pafó tin un trùk ku bo por kome tambe den oranan di anochi te ku mardugá. Foodfed Birkenstock tin sandalia konfortabel pa bo pia. Pasa bishitá nan un rato aya na Foodfed i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Nan t'ei pa bende bo slof i sandalia i Backstage Salon ku semper t'ei pa bo manicure i pa bo pedicure, massage, facial, tur esei nos a duna i e ta keda net net Bani Kampion den Dòkter Henriquezstraat 26. Number di telefon 583 35 11. Kentucky Fried Chicken, finger licking good! Buska bo Kentucky, buska bo Crispy Barbecue Chicken Sandwich tambe ku ta riba merkado pa un tempu limitá. Buska di bo, pasa drive thru, bin kome na KFC, bin kome na Kentucky Fried Chicken. Tur djamars nan tin e seven piece chicken tambe den special. E Spooky Box Tuesdays, buska di bo tur djamars. Esei ta ku Kentucky Fried Chicken ku tin e galiña sabroso ta warda bo. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Buska bo paña na La Moderna. Paña pa mucha, paña pa adulto, hende homber, hende muhé, sapato, tur kos nos tin pa bo aya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo di Aruba. Mi kier rekorda bo tambe ariba loke ta Do It Center y Super Do It Center ku tin tur material pa instalashon di koriente, materialnan pa hasi trabou di karpinteria. Tambe tur loke ta den na Super Do It Center, bo por pasa un rato anto bin shop na e grocery. Bai ku bo pan di nos bakery propio, e beleg. Tambe bo ta haya fruta, berdura, karni. I kòrda ku ora bo drenta na bo man drechi, bo ta haya un sekshon di paña aya na Super Do It Center na Shaba ku tin un parking lot amplio pa bo. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Wing Tun, Wing Tun, si! Muebla bo kas pa fin di aña, kuminsá hasi e kambionan ku bo ke. Ku tur e mueblesnan ku Wing Tun tin pa bo na bon preis i nos ta deliver pa bo tambe. Nos tin layaway plan, paga poko poko sin interes. Nos tin Kashi pa pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber, tur tipo di glas, tur tipo di weya, maleta, jug, spilnan grandi. Tambe nos ta bende bo e kuadra. Pasa un rato serka nos pa nos bende bo tur loke bo tin mester pa pone na bo kas. I na Wingtun bo ta haye. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco, prijsnan special awor aki, kaminda bo por cumpra un Aux pa 649 florin y nos mes por hib'é pa bo, bo ta paga 25 florin, nos ta deliver pa bo. Esey ta Cool Squad na San Nicolas. Tuma contacto cu nan, pasa cerca nan na Weg Cerro Preto. Candle Oil, miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil, boter cora, tapa preto, den tur supermarket abo ta hay'é. Busqu'é. E mihó azeta, Bequi Lottery ta e loteria cu pa hopi aña ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Sorteo tambe, nos tin tambe, nos ta weganan di dos, tres, cuater cifra. Nos premionan ta bon paga cu Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo, pa bo haci limpieza rond di cas. Bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. Corda riba All to Car cu tin bo autonan, autonan SUV, busca bo SUV na All to Car awe. Bin busca di bo, bin busca bo pickup double cab, bo autonan four by four, autonan electrico, van pa carga, van pa pasahero, tur esey ta obtenibel aya na All to Car. Y campeon tin bo pisca, nan tin mochi di Brazi, Mochi di dorau, mochi di pargo, tambe mochi konofes, piská kòrá di plato, filet di piská, si bo ke tende na di weso, nos tin kabes ku wanstek pa sòpi. Pasa na Kampion, buska bo piská awe. Smart System Security ta instalá e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tambe nos tin smoke detector. Nos tin patruyanan ku ta move riba kaya. Tur esei ku Smart Systems Security. Oxi Plus tambe ta ei pa bo na Botica Santa Ana na Noord. Cumpra Oxi Plus y gana premio di Breakfast for Two. Corda cu Oxi Plus ta controla tur cos pa bo. Controla bo sucu, bo colesterol, bo triglicerides, etc. Etc. Bebe bo Oxi Plus tur dia y rek bo bida. Kooiman! Kooiman ta keda na Wativos Boulevard, habri shete or di mainta pa shete or di anochi pa bo kumpra loke bo mester pa arma bo kas paden i pafó. Esei ta Kooiman. Kooiman tambe tin un un área di finansiamentu, ke men si plaka kaba ku bo nèt bo ta kabando ku bo kas, nan ta finansiá bo e material i bo ta paga poko poko. Tur esei ta posibel na Kooiman. Prepará bo kas pa fin di aña, pasa Kooiman awe i kumpra bo fèrf. E restaurant di Wine and Dine ta keda Surfside Beach Bar, pabou di kura di airport. Bo ta haya Ke pasa aki na Playa de Wilhelminastraat. Nos tin tambe awoki lunch i tambe dinner. Nos tin Café de Plaza ku ta habrí pa pa lunch i pa dinner. E área di hotel, bo tin Salt and Pepper ku ta habrí pa desayuno, lunch, dinner. Tambe bo por pasa na Fishes and More òf tambe Tango pa bo bon karni, Sopranos i si bo ta bai ban di lamá, bo tin Mumba ku tin kuminda fo'i trempan, ambiente anochi tambe i tambe bo por haya Hadi Curari ku tin piská fresko pa bo pasa saboriá. I tambe fo'i trempan ku nan desayuno. Airtec ta ei pa bo, kòrda bon? Airtec tin bo airco, e ta na playa, Curiestraat dos, sinku shei 99 florin, bo ta haya un airco Boreal. Bai kumpra di bo, bai buska di bo aya na Airtec awe, pasobra nan ta kla pa bende bo airco ku ta gasta poko koriente. Esei ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende cement, bloki, pavers, santo, tur esei tin pa bo aya na Apex na Barcadera. Kòrda tambe riba Post Aruba NV. Post Aruba NV ku tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i boude. Laga nos hasi e trabou di kurir i boude pa bo pa bo no tin doló di kabes na bo kompania ora di entregá kartanan òf resibonan. 592 0804 pa mas informashon. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan tin pa bo loke bo ta buskando pa bo den or di anochi saboreá un bon kuminda. Mesa di tempeñaki ta warda bo aya na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon. Bin kome dushi! Bin kome na Blossoms Restaurant ku ta warda ariba bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente, manda tur informashon pa bo seguro i ora ku bo yega tur kostei e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku shete 41 48 dies. Nan tin e servisio di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. A to Z ta warda ariba abo. I trabou di construction di bijbouw, basha vloer, hasi renobashon, lanta muraya, tambe nos por yuda bo ku nele na bon prijs. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio bou. Tambe nos tin ekiponan pisá pa transportá container di un lugá pa otro. Tur esei nos tin pa bo ku Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin tur loke abo tin mester pa bo oficina. Ordeners, pen, potlood, agenda, schrift, konan pa warda, pa file bo konan. Tur kos nos tin pa abo na Office Systems ku ta e supermerkado pa tur kos di oficina. I tambe si bo ta buskando mobilario, nos tin mobilario pa bo einan na Office Systems. E stul di seton des, entre otro, ta parti di nos mobilario. Kaminda bo por sinta trankil Oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá den e seton des di Office Systems Aruba. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i naturalmente bo ta disfrutá tambe di e servisionan ku nos tin na momento ku bo ta sigurá bo vehíkulo. Bai un flat tire nos ta ei pa bo. Bo bo sera bo yabi den outo nos ta bin, bo bateria outo baha nos ta yuda bo, flat tire tur ko nos ta yuda bo na momento ku bo ta sigurá seka nos. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta buskando ko pa laba outo pa laga bo outo shine? Bo ta buskando tapa di wiel nobo pa na style di bo outo? Bo ta buskando tapijt? Bo ta buskando wiper, spark plug, oil filter, air filter, azeta, taira, bateria, verf pa outo? Order piesa tambe nos ta hasi pa bo. Tur esei na CarQuest. Na Piedra Plat nos ta situa. Bin wak ki tur nos tin pa bo. Hasta kosnan pa tapa outo pa asina bo outo keda bon kuidá. Ta na CarQuest bo ta haye. Fast Ticket and Branch ta keda pariba di Wendy's Boulevard, kaminda nan tin e 24/7 packages. I nan bo por bin trankil, anto kumpra bo ticket pa bo bai biaha. E atenshon personal ta loke nos ta duna kada kliente ku bin saka nos kumpra un ticket. Ecogas tin bo bòti gas chikito. Nos ta keda na San Nicolas i nos ta keda na Tangi Flip. Despues di retorno bai nort, retorno Tanki Flip bai nort, bo ta haya nos. Bin buska bo bòt di gas chikito, paga na bentana, nos mes ta saka e bòt bashí i pone e bòt yen pa bo. Servisio di Ecogas ku e pueblo ta kontento kuné. I manera mi a bisa bo, kampion ta warda bo ku e mochi di piská, si bo yo pika temperá den su bòter, banana pa bo asa, tur kos nos tin pa bo aya na Kampion Self Service. Shora manera mi a bisa bo tambe, mas trempan E International Taco Day ta wòrdu selebrá dos dia. Awe tambe bo por pasa buska bo Crunchy Beef Taco. Ayera ta tin un ambiente dushi na Taco Bell aya na Sasaki ku kaminda muchanan hóbennan ku talento a duna presentashon i gana premio. Anto awe nos tin e Crunchy Beef Taco pa dos florin i bo ta kumpra seis tambe pa dies florin. Probechá pasobra awe ta e último dia ku e selebrashon di International Taco Day ku Taco Bell ku tei pa bo. I e loto tambe, m'a bisa bo kaba, e loto awe, e premio di loto di dia ta 51 mil florin. Loto 5 pa awe djaranson ta 150 mil, bo por gane ku 4 florin. Mini Mega Plus 420 mil florin. 420 mil florin, esei ta esun ku e Mini Mega Plus ku 7 florin abo por gane. Esei ta ku e loto, no lubida. Aruba su loteria, kòrda hunga bo Instacash na bo bendedó preferí. Hunga bo bo Lucky Tree, bo Katochi, hunga bo Multi X y bo ta gana extra placa tambe. Esey ta cu Aruba su loteria. Laga nos ranca sali cu algun informacion importante pa e comunidad di Aruba. E prome informe cu mi kier a trece pa bo na e momentonan aki ta cu E ariba Green Corredor nos a tuma nota ku ke Dubai tin motociclistanan ta echa baina. Nan ta trese nan bida na peliger i trese tráfiko pa otro tambe na peliger. Esaki ta imágennan ku a wòrdu kaptá pa hendenan ariba kaminda ku ta haya ku e modus operandi di e personanan aki ku bròma ku ta blòkia kaminda i i hasi fever ke kon riba kaminda ta inaseptabel. Nan ta trese tráfiko den peliger i esaki no ta bon. Esaki no ta bon. Probablemente Nan ta hasi kona aki pa graba etc. Tresiendo trafiko den peliger pa e otonan ku si ta kore manera hende riba kaminda. Ta pidi outoridat pa pone atenshon ariba e tresemento di peliger den e trafiko riba nos kareteranan na Aruba. Tambe. Esaki tambe ta tin quad racer ta hasi mesun baina. Esaki tambe ta un otro riba quad racer, tambe ta hop, trese trafiko den peliger, riba kaminda sin helm, nan no tin helm pasobra nan kabes ta mas duro ke asfalt. Nos ta hasi un petishon spesial na e hobennan aki ku no ta respetá reglanan di trafiko pa por fabor bisti helm pa bo no kibra e asfalt pasobra bo kabes ta mas duro ke asfalt. Anto dor ku bo no ta bisti hèlm, si algo mester pasa, bo dal bo kabes den flur, bo ta kibra e asfalt. Anto nos ta pidi bo, e hóben, enkaresidamente, pa pone pone un hèlm riba bo kabes, pa si bo kai, bo no kibra e asfalt ku bo kabes. Por fabor. I no kore asina ariba kareteranan. Pa boso ta un pret, pa bosonan e ta manera un show. Awel e ora ei, bai Palo Marga, bai duna show. Pero riba kareteranan kaminda hendenan drechi ta kore, No por trece trafico den peliger pa motibo di boso irresponsabilidad. Esaki ta riba Wativos Boulevard ta caminda cu nan ta comete e tipo di actonan aki. Esaki ta riba Wativos Boulevard. Tambe nos ta tuma nota cu tin limpieza cuminsa na Club Boneiru pafo, parti pafo di Club Boneriano. E ambiente a cuminsa pasobra ta bay tin un celebracion y nan tambe cu comemento, cuminda. Ketu bai trabounan ta tumando lugar pa generá entrada pa asina rebibá Club Boneriano. Bonerianonan na Aruba ku yen di di gana ke rebibá nan club i ta p'esei ya kaba trabounan a kuminsá. Den e dianan ku ta bin ta bai tin un fiesta, ta bai tin un fiesta di kuminda, ta bai tin ambiente ku músika tambe ku Mike's Disco. Tur esei ta bai ta parti di selebrashon ku e rekodá fondo pa sigui pusha pa Club Boneriano y den e caso aki nan a cuminsa caba cu un bacu, cuminsa haci limpieza rond, rancando tur e matanan etc. Cu ta rondona Club Boneriano na San Nicolas cu pronto lo bira un club activo bek manera semper nos a conoce. Pa loke ta otro noticianan tambe nos tin kier a bisa bo cu e weekend aki djasabra awo e Baki den Bario, atencion Aruba, atencion Aruba, Baki den Bario lo cuminsa, Baki den Bario lo cuminsa e. Weekend aki den e bario di Bubali, den bario di Bubali, den area di Bubali, veld di Bubali ta caminda cu e baki den bario lo bay ta. Y ya caba departamentonan manera Serlimar, manera esnan tambe di Accion di Bario, tambe e Bureau City Inspector. Tur e departamentonan aki ya caba ta biniendo hunto pa asina djasabra awo e pueblo di Noord, E pueblo di Bubali i besindario por bin tira nan sushi i asina kuminsá hasi nan kurá limpi. I e biaha aki asta bo por tira tambe azeta bieu, azeta di kushná, azeta di garashinan di motor di outo etsetera. Tur e azetanan aki yená den su barí òf den su ko, bo por pone einan tin un kompania ta bai kuné tambe pa resiklá. Awoki ta bo chèns, awoki ta e oportunidat pa hasi e limpiesa i asta trese azeta bieu si bo ke einan i no bash'é den santo kousando un daño enorme na medio ambiente. Prome Minister ku ta un di esnan ku ta pusha pa e tipo di proyektonan aki pasobra e ta kana den bario, e ta skucha e nesesidatnan i e petishon di e pueblo, e ta esun ku atrobe ta trèk e proyekto aki tambe huntu ku e departamentonan. Awe for di veld di Bubali, caminda cu djasabra awo, pa shete ora y mainta caba, nos lo ta para akinan hunto cu City Inspector, hunto cu Selimar, hunto cu DOW y hunto e biaha aki tambe cu un compania cu ta bin adicional, cu ta algo sumamente importante, cu ta e compania Carentra, caminda cu nos lo por percura tambe pa esnan cu tin zeta, Zeta di kushiná bieu òf zeta di outo. Zetanan aki ta sumamente dañino ora hinka nan den e sistema di riolering di Aruba. Nan tin un impakto sumamente negativo tambe ariba henter e prosesamentu di e awa di riol. I pa e motibu ei e ta importante ku na Aruba tin un kompania ku por risibí e azeta aki i e kompania aki a pone su mes disponibel tambe pa ta pará aki djasabra shete ora i mainta huntu ku nos pa perkurá pa nos por risibí e sushinan pero tambe risibí e azeta bieunan ku ta kumulá na hopi di nos kasnan pero tambe na hopi empresa ku ta Hasi reparashon na outonan i di bes nos mes na kas ku ta kambia zeta di outo. Hopi bes nos sa unda por hiba e zeta aki i djasabra awo nos ta risibí e zeta tambe. Awe nos ke anunsiá ku e proyekto huntu ku Minister Cecilia huntu ku ata ya a pasa Ministerraad i Minister Cecilia na e momentonan aki ta bai ta den kontakto ku ata pa por Tin e fondonan nesesario ku nos ke pone seis lugar permanente den bario kaminda ku ta bai tin containersnan, kaminda ku ta bai tin vigilansia, pero perkurá tambe pa nos hendenan tin akseso pa depositá nan sushi bintikuater shete pa asina nos por eliminá e trabou aki. Tur djaweps mi ta den un bario i tur djaweps mi por mira kon e hecho ku nos a sera dump un Bisa un obhetivo noble, pero sin cu tabata tin un alternativa pagabel pa nos conciudadanonan, el a causa cu den hopi bario, den hopi cas, den hopi empresa nos tin acumulacion di sushi cu no ta algo cu nos ta desea pa Aruba. Nos no kier esaki pa nos hendenan, pa e higiena e no ta bon, pa salud e no ta bon, pero mi por bisa boso tambe ora bo cana den barionan, ku tin retonan tambe ku rekursonan finansiero, e ta un dolor adishonal pa e famianan aki, un demotivashon adishonal ku rònt di nan kas tin un kumulashon asina di desperdisio ku simplemente si bo no tin sufisiente plaka pa paga pa e kosnan básiko, kominda riba mesa, paña pa muchanan bai skol, e ta lógiko ku bo no tin plaka pa paga pa deshasí di e tipo di desperdisio aki i ei ta unda ku nos tin un tarea hopi hopi grandi pa bai duna nos hendenan un alternativa husto i gobièrnu ta trahando riba esei. Kemen gobièrnu a mira e nesesidat mirando ku Prome Minister huntu ku e tim di bo bario ta move den playa i na dado momento nan den playa no den barionan anto un di e loke el a konstatá i e reakshon di e komunidat ta ku e nan ta akumulá sushi. diferente kaminda den barionan pasobra nan no tin e manera pa bai tira afó. Antes dump tabata free, awor aki bo tin ku paga pa tira sushi i esei a kousa ku no tur hende tin plaka pa bent'é afó. Tempu ayá bo ta duna un hende sinkuenta florin, e ta bai ku su pick-up, e ta kohe bo sushinan, e ta benta nan na dump. Ya awor aki bo tin ku paga pasobra e mester pisa i e sushi bo tin ku paga pa tira sushi afó. Tur eseinan ta kosnan ku a pone ku diferente área ta hopi hopi sushi. I den e kaso aki gobièrnu tambe a disidí ora nan a tuma desishon di ministerraad den konseho di ministro ku nan ta bai pone bakinan den diferente área di Aruba. Seis diferente área di Aruba lo bai haya bakinan bintikuater shete pa asina esnan ku tin sushi den kurá etsetera por bin benta nan sushinan ora nan hasi limpiesa den kurá etsetera. E no ta pa negoshi, i akorda bon, e no ta pa negoshi, mi sa ku tin hendenan Komersiantenan sin bèrgwensa ku no ke ni paga un kompania pa benta nan sushi afó. Imaginá bo, pa pone un baki na nan negoshi, pagando nan mensual pa tur siman nan sushi wòrdu tirá afó. Ta spera ku e hendenan aki no hasi uso di e bakinan ku gobièrnu ta pone pa e pueblo deshasí di nan sushinan òf hasi nan hasi kurá limpi etsetera etsetera pasobra definitivamente e situashon di nos isla ku ta sushando hopi ta haleando masha atencion mes ultimamente. Du caminda tin dumpnan ta crea, ta wordo crea den forma ilegal. Y ta pesey gobierno ka bin cu un sistema caminda bo ta benta e sushi den diferente areanan di bakinan cu nan ta pone den bario binticuatro shete y asina por cuminsa baha, disminui e cantidad di sushi cu tin rond tur caminda riba nos isla. Pa loke ta un otro informe tambe Aruba ku nos kier a trese pa bo ta un rapòrt ku IMF a saka, un reportahe di IMF unda ku den e reportahe aki di IMF ta konfirmá ku den e kaso aki bo ta konkluí ku nan ta konfirmá ku e kurason di gobièrnu ta banda dje pueblo. Dikon? Pasobra nan ta pone ku por ehèmpel tin kosnan ku nan a realisá ku bo ta yudando, bo ta kompartí e entradanan of e fondonan pa drecha e pueblo su poder di compra. Bo ta, bo ta, bo ta duna e pueblo loke e pueblo merece. Nos conoce gobiernonan cu a pone hopi medida, a bin cu BBO aan de grens, cu a hisa tur prijs atrobe. Nan a aumenta e BBO efo di Bacaya. Hopi medida ku a afektá, a trese un surplus, manera nan ta gab'é den den pa kara di Hulanda, pero e pueblo ta pober. Nan a kore kampaña den ultimo elekshon, pueblo ta bisa ku nos frishider ta bashí, nos situashon ta fastioso. Pero e gobièrnu tabata gaba i kontento paso seka Hulanda nan ta e bèbs, e e mihó e mihó alumno den klas, pasobra nan a zòrg pa ranka plaka di e pueblo i zòrg pa nan kuentanan ta bunita ariba papel. Riba papel. Pero ebou bo tin un efo, bo tin un pueblo ta sangrando y ta muriendo. Awor aki IMF den su reportahe ta ta pone algun informacion cu ta mustra claramente e e diferencia cu tin awendia riba e direccion cu Aruba ta bayendo. Y den e caso aki na momento cu nos a tuma nota di e raport di IMF aki nos a topa cu e prome mandatario y mi mes a acerke mi di señor Eman si bo por splica nos un tiki Ariba loke ta e raport di IMF kon abo mes ta analisa e raport aki despues ku bo kaba di haya e raport aki fresco fresco. Adelante. Pa nos e ta dòbel importante ku e palabranan ku nos a mira den e statement di IMF ta bini di IMF. Uno ku ta un instituto di reputashon grandi ku su impakto ariba lokual e vosiferá ariba bo pais semper tin hopi influensia internashonalmente, pero mi tin ku bisa sinseramente tambe ku IMF hopi bes tabata un instituto ku ta wak number, ban bisa ta wak kresementu di GDP òf e ta wak kuantu bo defisit ta, hopi bes nos tabata sinti falta di un atenshon pa kiko e numbernan aki ke men pa e hende. Kiko ke men pa e kas, e bibienda, e siudadano i nos ta mira ku hopi gratitut i tambe ku un sentido tambe di importansia pa mundu, no solamente pa Aruba, ku IMF den e rapòrt ariba Aruba apart di ta bisa ku nos tin un. un presupuesto na ordo, ku nos ta kumpliendo ku e normanan, pero ta bisa tambe ku dentro di e normanan aki nos a kambia e rumbo i direkshon di e pais, ku nos ta yama popularmente bòlta kos. Naturalmente nan ta usa temanan mas pa lokual ta IMF su lenguahe, pero mi kier a kuminsá na sita algun kos ku nan ta bisa ku nos ta haña sumamente importante pasobra nan ta bisa sostené e liña di pensamentu di gobièrnu ku nos mester bai pa un pais kaminda tin progreso ekonómiko, pero ku e progreso aki ta wòrdu repartí hustamente den komunidat. I ta bisa. The mission supports the authorities' effort to continue advancing the high value, low impact tourism model with high shared value for the population. With high shared value for the population. Ke men ku contento ku e desaroyo economico ta bai wordo dirigi den un direccion ku tin un bisa un responsabilidad comparti pero tambe un prosperidad comparti ku e komunidat ku mi ta kere ku algu ku mi tin basta aña ta aksentuando ku esaki no ta un tema solamente di Aruba pero nos ta mira internashonalmente ku paisnan ku ta faya den esaki ta haña nan ku sosiedatnan hopi malkontento i nos a wak tambe na Aruba kaminda ku kontinuamente ta papia di surplus mientras ku e pueblo ta sufriendo ku penshun ku no ta yega ku Remedi no ta wòrdu pagá, ku bijstand no ta yega. Ariba esaki tambe IMF ta bisa algu hopi importante. E ta bisa ku the mission welcomes Aruba's first attempt at policy based budgeting. Ke men e promé intento di un gobièrnu pa pone un presupuesto den liña di un vishon, di un politica, di un policy. Ke men no simplemente un rekensom, tanto placa drenta, nos a subi BBO, nos a haña tanto mas placa, nos tin un surplus. No. Kon esaki ta conecta na un vision ku bo tin pa ku bo pueblo. Anto e ta sigui bisa, mi ta ripiti, The mission welcomes Aruba's first attempt at policy-based budgeting, looking to align spending with the government's policy priorities, which include increasing well-being and prosperity and enhancing purchasing power. These policies have started to materialize through the increase in pension allowance, coverage extension for the provision of medicines and support for the people under welfare. Ke men no solamente ku nan a wak ku esaki ta e politica di e gobierno, pero nan a mira kaba ku nos a traduci Vision y politica di gobierno, policy di gobierno den actonan concreto. Nan a mira e aumento di e pensioen cu nos a introduci y cu nos lo continua cune na 2026. Nan a mira cu nos a completa mas hopi posibel e pakete di remedi. Nan a mira cu nos a subi bijstand di esnan di menos recurso y den e sentido ey IMF ta aplaudi cu pa prome bes ta mira un gobierno cu ta conecta cifra cu realidad di hende na cas. Caminda cu anteriormente simplemente bo ta tende ministernan ta bisa cu semper nos nos a baha e deficit of nos a subi entrada di gobierno cu pueblo no ta mira, pueblo no ta sinti. Aki bo tin un gobierno ta bisa mi tin un presupuesto cu ta cumpli cu e normanan pero mi a haci esey dentro di percura tambe pa e ciudadania y finalmente mi ta kere hopi hopi importante cu IMF ta bisa Positive lessons from project executed under the Fondo de Desaroyo Aruba could be incorporated in the design of the investment fund. E palabra investment fund por fin a cuminsa cay. E idea di un fondo di inversion, manera cu nos a bisa na hopi ocasion cu Aruba mester di un fondo di inversion, uno den cual nos ta contribui for di nos propio fondonan, pero uno tambe caminda cu e pueblo ta bay mira resultado den su barionan, ta bay mira resultado den su skolnan, den e ciudad y cu nos ta spera tambe cu na un cierto momento tin eleccion na Hulanda, ta bin un gobierno nobo cu nos ta spera cu nos por haya cooperacion di Hulanda cu plaganan cu nos ta bay paga bek pa e covid lening cu esakinan tambe por wordo aloca den e fondo di inversion cu IMF ta subraya cu e modelo di FDA cu Aruba ta tin e tempo cu AIB ta un modelo sumamente inspirativo cu nos tin cu wak. Esei ta pues palabranan di Prome Minister Mike Eman riba e raport di IMF ku a wòrdu saká i ku el a analisá i ta trese algun informashon pa e komunidat di Aruba. Tambe frakshon di Parlamento di Futuro a tene un konferensia di prensa. Tabata un konferensia di prensa semanal i den e kaso aki e parlamentario Gino Gulu durante e konferensia di prensa a elaborá. Ariba e salud en general di esnan di pais Aruba. Nos tabata tey como binticuater ora pa cubri e conferencia aki y laga nos scucha ki tur Gino Gulo a tres dilanti durante e encuentro aki. Diabetes. Aki na Aruba e diabetes su cifra ta alarmante halto. Mi a bay un conferencia di di herida, wound care, dos siman pasa, mi a haya un cifra di dieseis por ciento di nos comunidad Arubano ta sufri di diabetes, cu ta algo alarmante. Y diabetes, si bo no control'e, Bo ta haña problema ku bo wowonan, bo ta haña problema ku bo adernan, bo ta haña problema ku bo riunionnan, bo ta haña problema ku bo nervionan. Dus den e kaso aki problema so bo ta haña. Pero algo ku mi mester bisa ku tin kaba, ku ta hopi bon, ku ta nos praktijk ondersteuners na e dokternan di kas, ku ta nursenan op hbo nivo, plus nivo, ku ta. Guia nos pashantenan króniko ku diabetes, problema di pulmon, problemanan di preshon haltu, problema kardiovaskular, problemanan ku nos grandinan ku tambe hopi bia nos grandinan tambe ta sufri di diabetes, preshon haltu. Dus nos tin e praktijk ondersteunersnan. Pero te ainda mi ta komprondé ku hopi di nos pashantenan ta bai serka praktijkondersteuners, nan ta sinta ku e praktijkondersteuners, pero tòg nan no ta tuma nan pilo di preshon, por ehèmpel, òf e pilo di diabetes. E ora ke ta pasa, e problema di kurason, e problema di diabetes ta bira pió. I enanan nos tin ku sigui follow up. Esei mi ta kere e praktijkondersteuners ta hasiendo un bon trabou. Aktualmente nos tin 28 praktijkondersteuners. Dos siman pasá 14 POH nobo a kumsa ku un opleiding di 18 luna, dus un aña i mei, ku e ora ei si nan kaba aki un aña i mei nos tin 42 praktijkondersteuners na e huisartsennan ku ta yuda nos pashentenan ku nan problemanan di diabetes, kardiovaskular, pulmon i problemanan di nos grainanan e parti di ouderenzorg. Wilhelmina Kankerfonds a aserká mi, un zuster ku tin hopi aña ta yudando nos pashentenan na kas den e parti terminale zorg, mi ta bisa na hulandes, a bisa mi, Meneer Goeloe, e luna di augustus mi a pèrdè dieseis pashènt. Nunka ántes e kos ke pasa na Wilhelmina Kankerfonds. Esei ta un wake up call pa mi komo parlamentario den mundu di di kuido i di salud i mi a bisa e enfermera ku e zuster aki ku mi ta bai papia di dje i nos ta bai hasi algu di dje pasobra nos mester wak ta kiko ta e motibu ku nos hendenan ta muriendo di kanser den e totalidat. Mene ku e nurse, e enfermera a bisa mi masha haltu mes. El a bisa ku e sifrasnan, papiando di Wilhelmina Kankerfonds, el a bisa e sifrasnan ku nan tin aktual awoki ta mes hopi ku di aña pasá na luna di desèmber. Dus e nan bo ta wak ku e ta subi drasticamente. Dus un trabou cu nos como parlamentario, mi, ami sigur ta sinti mi yama pa sigui den analisa y yama tur e partnersnan hunto pa nos dialoga over di e e cifrasnan aki. Dus tur e partnersnan cu ta traha cu e pashentnan cu ta. di kanser den e kaso aki i tambe pa nos por wak huntu ku hospital, hava, huisartsennan pa nos wak i nos hasi un investigashon ta dikon, di unda e kos ki ta bin. Esei pues ta Gino Gulu papiando den su den su forsa, no? So esaki ta esaki ta su kuki, no? Gino manera bo sa ta un professional nurse, ta un nurse profesional y tabata director pa hopi aña di Wit Gele Kruis. Pero separa di esei, segun mi dies, diesun aña sigur e tabata presidente tambe di Dòkter Horacio Oduber Hospital, ke men e konosé materia. Awo e ta parlamentario, manera ku el a bisa, nos ta bai keda kòrd'é, e e lo mester, nan ta bisa na ingles, make it happen, pa trese tur hende huntu i zòrg kiko nos ta hasi. Ayera toevallig nos a tin un un cancer survivor den studio, hunto ku esnan tambe di e organisashon. Abo. Abo i nan tambe tabata. Bo por a skucha ayer at kaba ku e sifranan ta solamente kresiendo. Awe Gino Gulo ta bisa e sifranan ta espantoso. Ke men ta momento pa esaki ta diskushon ku tin. Nos sistema di azv, pa bon òf malo ke ta, a nase na 2001 i e tempu nos a skohe komo pais ku nos ta bai hasi un seguro médiko general basá riba kura. Cure. Nos no a pone ni care y nos no a pone prevention. Nos a pone cure. Cure ke men ora bo bira malo azv ta ta activa. Tanten ku bo ta bon azv no ta activa. Awo bon bo bai rabia ku Edwin Jacobs pasobra un ta e a inventa azv. Un ta e a pasa e ley. Bo comprende? Ta gobierno tempo ya ta gobierno di avp cu ola a bin cu azv. Dòkter Ike Posner tabata un di e promenan. E e motor su tras ta Henny Eman. Si mi no ta ekiboká un di esunnan cu a cuminsa papia riba esaki hopi aña prome tabata Charo Kelly. Si mi no ta ekiboká. Si mi ta ekiboká coregi mi. Pero segun mi mi a skibi un storia Ku azv kuminsá fe tempu i kaba den idea, pero Henny Eman a push'é i Henny Eman a present'é. Pero nos a present'é komo un seguro médiko general pa kura hende. Bo bira malu, bai un desgrasia, bo a kebra un man, bo a kebra un pia, azv ta paga tur kos. Pero na momento bo ta bisa, bo sa kiko, mi ta sinti muchu bon, mi ke bai check, mi ke bai hasi prevention, mi ke check adelantá riba mi salud, Azv bisa bo no kina no. Ora bo bira malo mi ta traha pa bo, pero ora bo ta no no bai Colombia bai hasi test akinan aki na Aruba ki ora un dokter bisa bo ey bai hasi test na laboratorio na clinica na tur pa mi wak kon bo salud ta no. Nos no conoce koe bo tin ku bai Colombia bo ta paga mil dollar mil sinkoshen dollar bo ta hasi un executive check up nan ta check di ariba te abou pero na Aruba no asina pasobra ta ora bo bira malo nos sistema ta activa. I kisas awo bo tin Gino Gulo awo ku ta un eksperto den parlamento, bo tin mucha hòmber Deinrich Kelly si mi ta ekiboká tambe ta un professional nurse den parlamento pa avp, pa mep mi no sa si nan tin hende di mediko, segun mi no, segun mi no, pero en todo kaso den e dos frakshonnan bo tin hende ku ta bin direktamente for di e vèlt. I kisas awor ta e momento pa diskutí, na momento aki ku bo tin un azv ta bisa bo nos tin minsa kuantu miyones na surplus. Kisas awor ta e momento i si mi no ta kiboká, señor Jaco Vroegop, direktor di hospital, algun dia pasá ora sali videonan i problemanan ku tin ku nos grandinan, ku nan ta maltratá nos grandinan den kas di kuido, Si mi no ta ekiboká den e relato ei, Jaco Vroegop di hospital ta bisa ta momento pa nos bai bèk mesa i kisas hasi azv tambe cure, care, care ke men pa nos grandinan. Nos nos por laga azv yuda paga pa kuida nos grandinan i prevention. Pasobra kiko nan ta bisa bo? Kiko tin mayoria na Aruba? Obesidat, sobrepeso. Kiko sobrepeso ta bin kuné? Diabetismo. Bo ta bira diabetis, diabetiko i problemanan kardiovaskular ku kurason paso e body ta grandi. I dikon e ta asina? Pasobra fin mucha nos mayornan no a duna nos e mihó ehèmpel. Ta lanta mainta bai Sint Dominicus College bo ta haña un florin. Ke un florin tur dia bo ta kumpra sesenta sèn pa un pastechi, kuarenta sèn pa un refresko. Preferiblemente Kòrá, oraño, greip, gel, e kono ku ta yená ku suku n'e. Konsekuensia, Patrick ku Speed, dos baka. Esei a bin dor di fe mucha, pa nos ta ta normal, pastechi ta ta kopa desayuná kuné i refresko di koló. Ku tempo. Ora mi yiu a nace, mi bisa, no, mi ta bende refresco na school mas. Juice, awa, pastechi ta palabra malo na school. Ma fruta. Nos ta bay ta siñando. Pero nos tin un generacion sobrepeso. Y esun cu ta bin despues, pasobra e Arubiano ta gusta cana, ta gusta move, pero cu poco poco generacion nobo bo ta tende gymnan ta bira mas exitoso, mas hende ta, bo pasa riba liña park mainta tardi, hopi hende ta cana, danki Dios, vision di di Richard Visser, si pone pone nomber na e bestia, e bin cu e vision, tempo el a bin cune nan a critique, awo mira cuanto hende ta cana riba liña park, mira cuanto hende hoy en dia ta core bicicleta, etcetera. E ta bon pa nos salud. Pero esei ta prevention. Pero nos no tin ni hinká den AZV. I si nos kere, ta keda na e kuater partidonan awor den parlamento, avp, mep, PPA i Futuro, pa huntu bai na mesa en bes di lastra otro, grita otro, zundra otro, narcotolerante, narcocomplaciente, bende patria, tur e nòmbernan ei, bai mesa bisa boso kiko, ban revisá AZV. Ban mira si e AZV manera nos tine awe nos kier asina of nos ke adapt'é. Nos ke hinka ker den dje pa ora nos bira grandi, nos bira mas grandi, nos tin un kaminda, un kas i kuido desente pa wak pa nos. I komo grandi bo ta biba na un manera digno. Bo por bira, bo ta bai bira grandi bira miyonario, pero bo por biba na un manera digno i di kual AZV ta yuda kubri. Esei ta un diskushon ku nos tin ku hiba. Pero atrobe, no no ta bisa bo ban ban hiba e diskushon pa bo bai lanta bringa ku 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 Jacobs awo, pasobra e no ta esun ku a bin ku e lei. E ta ehekutá e lei ku politikonan a pasa. I awoki ta algo ku manera mi a bisa bo Jaco a papia di dje, e tambe ta un eksperto, e sa su stòf. Anto yorita un kopa bai mesa sinta kombersá, por ta e ta bai, por ta e surplus di AZV no ta bai yega pa kubri care i prevention. Pero kisas si. Pero òf kisas mester bisa hendenan e yòngnan ta paga un tiki mas na AZV. Mi ta pensa, mi ta pensa por ta koe loko, pero paga un tiki mas pa yuda e grandinan. No bai pone peso riba e grandinan bèk. Pasobra nan a kumpli kaba. Nan a sirbi e pais kaba. Awor ki nan mester un trato mas digno pa nan por biba trankil. Esei nos tin ku pensa. Pero mi ta kontento di skucha mi bisiña Gino Gulo atendé e asuntu aki pasobra tòg ayera e asuntu aki bin padilanti den enfoke. E ta importante, e ta importante pasobra nos mester hasi prevenshon. Awoki ta boluntariamente hende ta bai Stichting Bob, Abo etcetera pa tèst, hende muhénan ta tèst nan nan pechonan etcetera. Lamentablemente muchu poko hende ta hasiendo tèst i lamentablemente tur aña bo ta haña segun el a bisa ayera e aña aki òf ta aña pasá E persona mas yong pa haña kanser na pecho ta apenas bintidos aña. Bintidos aña. Ke men e edat ta baha. Ke men no rifa e yong bo tin ku tèst i chèk pecho, chèk si bo por tin señalnan. Pero tur e kos aki ta kai bou di prevention. Ke men bo bai bo dòkter kas, e ta bisa bo un be pa aña òf kada pas un aña, nos ta bai hasi un tèst ku bo. Na Aruba nan ta bisa bo, ah bo ora bo hasi kuarenta aña bo mester kuminsá hasi, kua e tèst ku nos ta hasi? Prostat. Prostat. Ta riba papel ta pone. Paso, como ta hasi prostat? Bo tin ku bai bo dokter kas pa bo haña un sita ki tres luna si Dios ke. Anto bo bisa bo ke hasi un test, e ta bai manda bo na uroloog, bo ta haña un test aki mester kuantu luna atrobe. Ke men nos sistema no ta hinka pa test. I aparte ku hende hòmber tin bèrgwensa pa tèst e prostat tambe, pero e bèrgwensa tu mi tin angua, kiko ta? Pero bo pasa kuarenta bo mihó bo kuminsá chèk pasobra konstant bo ta skucha ta ken tin kanser, ken tin kanser, oh kanser di prostat. Dikon? Pasobra no a tèst adelantá ku nan por a yuda bo. E kanser di pecho ta mesun kos, bo bai na tempu i hopi mayoria bia bo por ta na tempu nan ta yuda bo. Pero bo bai warda den nos sistema di azv ku ta aktivá ora bo bira malu, e ora bo yega ta pa nan dòkter bisa bo mi bo hasi nada mas, ku a plama ful den bo kurpa kaba, enton ki bal. E ora e azv no a no a kumpli ku su meta pa tin un pais mas sano, mas saludabel. I despues di di 2001 ke mi awoki nos ta bai hasi otro aña 25 aña di azv. Ta momento pa sinta bek na mesa i bisa 25 aña bai nos a bira miho, nos a bira pio, nos a keda meskos. Ami ta haña nos a bira miho. Mi ta haña ku. Ami ta haña ku loke nos tin hopi pais no tin i ta niun loke mes. desea tin. Segun mi no tin niun pais na Nos mundu nos nos por keha no. ku tin un azv manera Aruba. No nos Tin por ku tin keha. algo, pero ku bo ta haña. Dòkter di kas kubrí, spesialista kubrí i esun mas problemátiko, remedi kubrí, no tin. Air ambulance si bo bira hopi malu, mester Na Aruba bo por ta gana minimum loon 1800 florin. Bo por ta sin traha mes. Bo haña un desgracia ku e tuya kòps sa ku un avion 30 mil dòler di Bogotá bin buska bo i ba bo Colombia. Pa sali bo bida. I bo no ta paga un sèn. Anto bo no ta paga un sèn, nan a drechi. Pero otro pais tene? No, na na Merca, e pais mas poderoso di mundo, 50 miyon habitante no ta sigura pa pa medicamente. 50 miyon. Bo por tin un bista. Ke men no ta tur na Merca no tin un AZV ku tur hende. Na Colombia, na Colombia mi no sa manda hende mes, no tin hende sigura. Na Hulanda tampoco, enton mane Aruba no. Na Hulanda tambe tin un tipi seguro, pero no mane Aruba aki. Meskos. I e sistema na Hulanda men ku Aruba. E preventie i koni lubida. Bo ta bai dokter bo bira malu. Bo bai test no. Ke men ta algu despues di 25 aña pa nos bai mesa i awor nos tin e hendenan korekto. Bo tin un Gino Gulu, bo tin Dendrich Kelly, hendenan ku konosé materia. Anto yori yama reunion di parlamento anto nan ta bisa na hulandes sinti e gevoelensnan anke ku mi a komprende den parlamento. Kos ta kayente den dianan aki, no bai test e awo awo aki pa e e kono rementá. Laga e ko baha un tiki fria, pero boso nan skucha gevoelens di e frakshonnan i mira si ta bale la pena pa yama señora Mervin White Rasa den minister di Salud Públiko i bis'é bo sa parlamento ta sinti ku nos ke bai tweak e lei di azv i eventualmente inkluí care pasa dianan i prevention. Pa ora por hinka den un sistema ku kada tanto tempu bo ta hasi test i evitá ku bo ta yega lat kaminda ora ku dòkternan medikamente no por hasi nada mas pa bo. A bira un or mas dies minuut akinan den studio. Mientras tanto pa loke ta otro informe tambe ku nos tin pa e komunidat di Aruba ta asina aki ku e parlamentario John Hart a remarká durante un entrevista na ku na Hulanda e asuntu di e frakshon di avp ta kere den e balor agrogá agregá di un bon relashon stratégiko ku Hulanda. Reunionnan den e plataforma di IPCO ta sumamente importante. Kòrda bon ku nan ta bai Hulanda, nan ta bai tin bia reunionnan parlatino tambe, reunionnan otro ku nan ta bishitá rònt rònt Kaminda ku nan bai pa representá Parlamento di Aruba, atendé reunionnan ku tin di interes pa ku nos isla i IPCO tabata un di nan. Anto den e kaso aki e ta splika ku nan tambe tin e sentimentu di kiko ta bibando den Reino for di perspektiva di polítikonan. Asina John Hart a splika durante un kombersashon. Relashon stratégiko den Reino ta mas importante ku nunka. Mi kier a duna un update di e trip na IPCO. Durante un entrevista na Hulanda, mi kier a remarká ku frakshon di FNP ta kere den e balor agregá di un bon relashon stratégiko ku Hulanda. Reunionnan den e plataforma di IPCO ta sumamente importante pa interkambiá di pensamentu ku otro, pero tambe pa tin e sentimentu di kiko ta bibando den Reino Hulandes for di e perspektiva di polítikonan. I ami ta di opinion ku ta importante pa fortalesé e relashon den Reino ku Hulanda, pero mi ta kere fuertemente tambe ku e relashon aki por para firme solamente ora ku tin un ambiente di rèspèt mutuo. Durante reunionnan di komishon di IPCO, den kombersashon ku diferente polítiko hulandes di Eerste Kamer i tambe Tweede Kamer, mi a komuniká un parti esensial di nos pais, kual ta, nos por ta chikitu i simpel, pero nos ta respetá. Esaki mi a enfatisá den un konteksto ku aunke ku Aruba ta kalifiká komo un estado chikitu den desaroyo i ta vulnerabel pa kambio di klima, por ehemplo tormentanan, dependensia ekonómiko riba turismo i diversifikashon ekonómiko limitá, semper pais Aruba a sa di ta chikito i respetá den Reino. Nos a sa di surpasá retonan i ta importante pa Hulanda ta na altura di nos aspirashon ku nos tin pa hisa kalidat di bida di nos siudadanonan, pa konektá e sifranan ekonómiko na bienestar general na e bon komun. P'esei awe bo ta wak bèk renobashon di bario, bo ta wak bèk e oumento di reparatietoeslag pa nos grandinan, renobashon di sentro di nos siudat, mehorashon di poder di kompras i bo ta wak tambe bèk un minister president ku ta buskando e konekshon ku Hulanda. Lokual ku sigur mester tene na kuenta i esaki a resaltá tambe durante e promé dia di IPCO na Den Haag den e sala di Eerste Kamer ta ku politik Den Haag den e último añanan aki ta instabil i ta polarisá. I na momento ku un konflikto tuma lugá bo lo diskubrí kon bon e relashon ta di bèrdat. Esaki tambe ta konta pa e konfliktonan den Reino. E ta un echo ku paisnan den Karibe komo parti di Reino Hulandes ta vulnerabel ora ta trata konfliktonan geopolítiko. I e preokupashon aki a wòrdu enfatisá na IPCO Den Haag. Konstitushon ta supordiná na Statuto di Reino Hulandes ku ta regla relashon estatal entre e paisnan miembro. I den Statuto ta pará ku e paisnan en kueshon ta atendé na propio asuntunan independientemente i konhuntamente nan ta atendé asuntunan di Reino. I sigur den kaso di un konflikto entre Merka i Venezuela, nos komo pais den Reino ta dependiente di Hulanda pa loke ta trata defensa i relashonnan internashonal. I durante IPCO, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a hasi un petishon konkreto pa mas komunikashon proaktivo entre Hulanda i islanan pa loke ta trata asuntunan di defensa riba geopolítika. Den espesífiko e situashon entre Venezuela i Merka pa defensa di e islanan di Karibe Hulandes. Di mi parti, mi ke enfatisá ku teniendo na kuenta e desaroyo polítiko, ta importante pa gobièrnu di Aruba, pero tambe Parlamento di Aruba keda den bon komunikashon ku Reino Hulandes. Di mi parti, lo mi keda vigilá e desaroyonan aki i mi lo keda tene gobièrnu di Aruba skèrpi pa keda den komunikashon ku Parlamento di Aruba tokante e desaroyonan geopolítiko. Esaki pues ta señor John Hart, manera nos a bisa bo durante un entrevista. Mi sa misa bo cerca tambe cu un rato pasa ora mi a trece e informacion of nos a papia riba e cancer etcetera, mi kier añadi na dje cu E aña aki ta bon pa menshoná ku e aña aki Stichting abo a kuminsá ku dos tèst preventivo, kanser na tripa i kanser na boka di matris. Tambe ta bon pa trese padilanti ku prostat bo por tèste via sanger tambe, manera mi a bisa hori i a bisa mi ku asina bo kumpli sinkuenta aña bo dòkter di kas ta laga bo hasi e tur aña e tèst aki. Ke men asina bo ke men awor mas sinkuenta ke men Awor mi dokter lo laga mi bai test, claro. E un be pa aña, AZV ta cobri pa test, hasi test di prostaat, bo ta bai na bo dokter di cas y e ta regle pa bo. Un otro asunto cu a bini padilanti, ta bon pa mi comparti esaki tambe, e por ehempel ta bisa na Canada, Den prevencion na Canada, gobierno ta subsidia parcialmente cualkier sport cu un persona zestig plussers kier haci. Ke men bo bisa bo ke bai kore bicicleta, bo ke bai hunga futbol, bo ke bai landa, asina bo tin sesenta aña na Canada y bo ke haci un sport, abo ta bai gym tin un gasto, gobierno ta cubri parcialmente, no completo. Den nuebe luna nan a bisa, nan ta raportá ku e gastunan di seguro general a baha ku tres kuart parti. Pa bo tin un bista. Ta menshoná tambe ku nan na Aruba, Arubus ta duna deskuento ora bo ta sesenta plus. Bo hasi transporte públiko, move den bus. Pero hopi di hende grandinan ta sufri di un handicap. Nan no por kana bon of nan ta mira. Anto e bèrdat ta ku bo si bo kere transporte den e kondishonnan ei, e ta sali bo un dineral pa bo por transportá bo mes di un kaminda pa otro. Ta ideanan ku kon nan por keda pensa riba dje i mira kiko por hasi of unda tòg bo por tweak pa pa regla un ke otro ainda. Den otro informe, bou liderazgo di e presidente di e Komishon di Asuntunan di Reino i Relashon Eksterior, Jennifer Arends Reyes, e delegashon di Aruba a kompletá un serie di dina di trabou intenso na Hulanda kaminda ku a pone atenshon prinsipal riba relashon entre Aruba, Kòrsou i Sint Maarten komo parti di e agenda di tripartit, pero tambe ku Hulanda den marko di e reunionnan di IPCO. Den kalidat di presidente di Komishon di Asuntunan di Reino i tambe Asuntunan di Relashonnan Eksterior, ta asina ku nos komishon di Parlamento a atendé IPCO resientemente na Hulanda. Algun dianan di trabou sigur intenso kaminda ku nos a pone atenshon ariba e parti di relashon di Aruba huntu ku bo ta bisa e islanan tripartit. Sigur nos a toka e tópiko n'e momentonan aki kaminda ku nos ta wak ku tin un. Diferente desaroyo den e parti politica na Hulanda, pero asina mes tur e partidonan cu tabata presente tabata tin oido pa loke ta trata tanto pa Aruba pero e otro islanan tambe, locual tin bo ta bisa n'e momentonan aki cu ta pasando na e islanan. Si nos pone por ehempel atencion ariba e parti di enseñansa, nos tin studiantenan, grupo grandi di studiantenan tur aña ta bay Hulanda. Tin diferente retonan tambe ku nan ta enkontrá, sea ta den parti di seguro, den parti di huisvesting i ora ku nan bai bèk, tantu e debe tambe ku nan ta krea. Sigur ta puntonan di atenshon ki nan ta importante tambe pa nos suprayá. Pa lokual ta trata e parti di vergrijzing, un punto ku a bin dilanti ta ku lo por yuda e situashon. Tanto na e islanan tambe y Hulanda ta cu nos young professionals mester por bin bek cas. Kimen kinan tambe nos a haci diferente bishita. Nos a bishita por ehempel Haagse Hogeschool caminda cu ta tin un grupo grandi di studiante cu nos kier a scucha di nan banda tambe kico ta e preocupacionnan cu ta biba den nan y kico ta e expectations, kico nan ta expect tambe di nos, bo ta bisa como ya tanto e parti di gobernante pero tambe parlamentario kico nan ta expect pa pasa den nan bo ta bisa bienestar tambe tanto na Hulanda pero ora di bin bek. Tambe ta asina cu nos a reuni cu ombudsman. De Nationale Ombudsman, señor Reinier, caminda ki nan intensivamente nos a papia tocante di e studiantenan na Hulanda con a mehora durante transcurso di tempo, pero tambe locual ta trata kico Aruba tambe por haci al respecto. Un di e topiconan tambe cu nos a trata den cuadro di 70 aña di Statuut di Reino tambe ta e parti di Consensus Rijkswetten y locual ta trata cu ta bin dilanti kinan tambe ta e parti di finanzas publico, specialmente despues di Covid, post Covid y kinan nos por a wak cu tin diferente debenan cu Aruba den e caso kinan tin cu Hulanda y con tambe bo ta wak e otro islanan tambe a haya e parti di Rijkswet pa asina delinea con ta bay paga bek e debe grandi cu nos tabata tin of tin cu Hulanda. Con e lo por ta tambe den e caso kinan un win-win situation, kico nos lo por haya tambe di beneficio p'esaki kinan no solamente paga bo ta bisa Hulanda pero tambe kico nos lo por haya den return. Pa locual ta trata e topico aki sigur e tabata extensivamente bo ta bisa nos a debati ariba dje, tabatin diferente puntonan di bista pero sigur un punto cu a bin dilanti ta cu e parti di di Aruba of e tur e islanan ta haña si cu pa motibo cu nos tin un debe cu Hulanda no ke men per se tambe cu nos tin cu bay atras dus kinan mester percura pa cualkier negociacion cu nos tin nos mester por bay dilanti como pais dus tur esakinan a bin dilanti caminda cu nos mester por tin nos democracia tambe cu ta inclusivo y tambe cu ta bo ta bisa cu por sigui traha den beneficio di nos pueblo. Tanto e islanan como Hulanda no ta bay mete den e decision final. Pero ta asina si cu nos di parti di IPCO a bisa cu nos ta bay sigui e desaroyonan di cerca pa asina pa nos wak pa nos yega na un bon solucion pa locual ta trata e desaroyonan di nos pueblo. Esei pues ta Jennifer Arends Reyes, e ta papiando riba ECPO, e ta tambe, manera mi a bisa bo, e lider di fraccion di partido avp tambe den Parlamento di Aruba. Recientemente nos mester menciona cu na hotel a tuma lugar inauguracion di, na Marriott den e caso aki, di un Choco Conservation Garden. Esaki ta di dos segun mi, pasobra si mi ta ekiboká, na Iberostar tambe ta tin un. Awoki nan a traha un na Marriott, pa asina nos no haña problema ku e shokonan. One, two, three. Well, esaki ta un iniciativa cu a bindo di Mister Greg Peterson cu ta e founder di Aruba Birdlife Conservation. Cu el a trece dilanti na e hotel sector, den caso aki Mister Raul Lemmerling cu ta nos Complex Director of General Manager. Y anto nan ta pensando den un lugar pa trece un habitat pa e shoco cu ta den peliger di extincion. Momento cu el a bisa esey nos a bisa obviamente Ocean Club ta e miho lugar. Pasobra nos ta un complex di tres hotel cu tin mas di 1600 camber y mas di 5000 hotel pa dia. So nos kier a usa oportunidad aki no solamente pa proteha e especie aki, pero mas importante pa crea awareness entre nos comunidad y nos guestnan bisitantenan cu kier sa mas di Aruba su fauna. Nos a cuminsa e proyecto aña pasa y cuminsamento di aña nos a termina e diseñonan y nos a pone accion Hunto cu un grupo di voluntario di nos Care Foundation y nos trahadornan di Marriott nos a traha e dos boronan aki. E ta tarda mas o menos un seis siman pa nos completa tur cos y esey a bin na cla siman pasa ora cu nos a pone e bunita signage cu bo ta mira akinan. Manera nos a wordo informa dor di Mister Peterson e ta tuma mas o menos un lapso di cuarenta pa sesenta dia prome cu e prome shoconan por a reconoce y sinti confortabel. Como cu nos tin un area toch di trafico di turista, entonces e shoconan ta un tiki hesitan pa bini. Pero nos ta calcula cu den proximo siman nos lo haya e prome shoco cu ta bin habita e burrows aki. E por ta un parti di disturbance, corda cu e parha aki ta un ave nocturno, so mas tanto ora di anochi e ta sali pa busca su cuminda y tur eseynan, anto mas tanto anochi nos no tin mucho ruido. Pero e construccion cu ta bayendo of renovacion cu ta andando otro banda e ta bay caba den e di dos siman di november. So nos ta calcula cu pa fin di aña nos por duna Aruba e grato noticia cu nos tin e shoconan habitando e burrows aki. Nos ke menshoná i felisitá e kompleho di hotelnan di Aruba Marriott Resort ku e anunsio aki pa hopi tin un nan ta bay traha neishi pa shoko. Iberostar tambe traha akinan i eventualmente e lo bira algo, mane mi ta mira aki tiki tiki ta bira algo un kustumber ku Specialmente den areanan unda cu ta raporta presencia di shoko pa e hotelnan of unda cu casnan of edificionan por aporta na crea nation special pa nan por co-biba hunto cu nos. Nos nos bibando nan tambe bibando. Recientemente nos a haña oportunidad pa puntra Ministro di Asuntonan Economico, señor Geoffrey Wever, tocante e Ley di Consumidor. Despues cu a anuncia cu esaki ta bini na bigor, nos kier sa con esaki ta bayendo y si ta hañando bon feedback despues di e anuncio aki. E Ley di Proteccion di Consumidor ta ta e fecha cu e ta drenta na vigor ta poni pa prome di januari binti binti seis. Dus e ley a wordo aproba algun siman pasa den Parlamento. Despues di mas o menos dos aña di trabou y awor aki full e implementacion ta tumando lugar, dus ta bay bin un no ta yama un digital loket na afta caminda bo por registra bo complaints nan, hendenan ta worde getrain awor, dus tur cos ta bay intencion ta pa primer di januari esaki bay live, anto e ora lo bin un campaña di informacion pa splica comunidad con exactamente nan mester si nan tin un keho di un of otro empresa con nan por file esaki, kiko ta nan recursonan. Kiko ta e protekshon ku lei ta bai duna nan den e konstelashon nobo? Mientras tanto riba bintikuater ora dot com nos a informá un rato pasá ku tambe e afta di Aruba hunto ku e organo ku ta regulá preis i kontrolá negoshinan na Kòrsou a sera un MOU, un akuerdo. Rolly Santiago ta presidente di afta aki na Aruba i a firma un akuerdo di koperashon ku e mesun instituto aki na Kòrsou Spesífikamente bo nan bai traha riba kon ta regulá, supervisá i kontrolá maneho i kompanianan di utilidat na Aruba i Kòrsou. Ke men mañan ku Dios ke bo tin un problema ku web, bo tin un problema ku Elmar, bo tin un problema ku AWSS, bo por bai na AFTA Anto bo por entrega keho y si bo tin problema cu Aqualectra na Corsou of cualkier otro compania ey cu ta percura pa produccion di awa y coriente na nos isla ruman, e nan tambe nan ta bay conta cu bo por entrega keho y nan lo check cu Aruba ke nan ta traha hunto, nan ta bay organisa sesionnan informativo hunto, bay curso hunto etcetera pa asina pa proteha e pueblonan di Aruba y Corsou contra posibel. formanan di hasi negoshi ku kisas no ta benefisioso pa e klientenan. Tin un problema, na Aruba i Kòrsou tin monopolio, ke si bo ta kontento ku web, bo por bai otro kaminda. Si bo no ta kontento ku Elmar, bo por bai otro kaminda. Anto e organisashonnan manera afta mester sigurá ku aunke nan ta den un posishon monopolistiko, ku nan ta duna e servisio nesesario na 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 bienestar di e klientenan i no pa nek e klientenan. Ke men esei ta algu ku nos ke anunsiá mesora ku bo mira ku Minister Geoffrey Wever a kaba di regla resientemente. Bo a mira tambe ke tabata na CF CFATF na Panama, e Caribbean Financial Action Task Force, kaminda ku e ministernan di henter e region ta topa pa papia riba kombatimentu di di plaka ilisito di droga, labamento di plaka, finansiamentu di terorismo, etsetera. Mayoria bia ta minister di Finansa i minister di Hustisia ta atendé e topiko aki i pekuliar tabata ku ta tin dos rubiano presente den e Konseho di Ministro na Panama. Un ta Geoffrey Wever, minister di Finansa di Aruba, i e otro ta señora Nathalie Tackling, ku ta e minister di Hustisia di Sint Maarten, ku tambe ta un mucha nasí aki na Aruba, na San Nicolas. Awe minister di Hustisia na Sint Maarten. E awor nan tur dos, tiki sanger rubiano ta kore den tur dos, presente, tabata presente na Panama pa atendé CFATF. E luna aki a selebrá e luna i e dia di adultonan mayor i nos a skucha masha pabien aki, pabien aya, saludo pa nos grandinan, pero nos a puntra e minister di adulto mayor, Mervin Wyatt-Ras, Señora, bo partido den kampaña a primintí nos grandinan un oumento di shete shen florin, 250 ta reglá kaba, kon a para ku e resto? Pa loke ta trata e e luna aki mi ta felicita na tur adulto mayor pa e luna aki cu ta dedica specialmente na nan y mi ta kere cu e ta importante cu ya caba nos gobierno a cumpli cu un 250 florin na asina cu nos a drenta gobernacion e prome dia di trabou nos a logra duna pueblo e 250 florin y awor nos ta bay continua e ta bay ta gradualmente no dus nos tin cu palabra ainda con e ta bay ta pero siguramente pa otro aña nos pueblo por conta riba e sosten di gobierno aki cu den tur forma tambe ke medicinanan a wordo poni bek den e pakete cu nos hende grandinan ta goza di esaki y nos por continua tambe cu diferente proyectonan manera esun aki pero tambe nos tin mas pa bay structura e diferente casnan di cuido y tambe duna nos adultonan mayor mas cuido y mas sosten pa asina nan por pasa e fase di bida aki na un forma digno y cu un bon calidad. Ta palabranan di Dòkter Anders Mervin Wyatt-Ras, minister tambe enkargá ku diferente otro asuntunan tambe den e gobernashon di avp Futuro. Den e próksimo rato nos tin tambe otro akuerdonan ku a wòrdu firmá dor di e minister Mervin Wyatt-Ras i tambe minister Geoffrey Wever ariba proyektonan ku tambe nan a hinka den otro. Nan dos den e kaso aki a traha riba un proyekto kaminda gradualmente lo tin oumento pa adulto mayor, se ta unu, a firma akuerdo tambe pa ehekutá diferente proyekto nobo pa nos grandinan, ke meta diferente puntonan ku nos a bai trese djis aki rato. Probeer ku nos bai nan si, nos kier a kabi drenta notisia serka nos den momentonan aki pasobra ya kaba nos a tuma kontakto tambe Ku señora Minister Mervin Wyatt Tras pa konfirmá. Nos a papia tambe ku hendenan ku ta yega tambe nan famia, nos a tin kontakto ku nan. Unda ta notifiká nos ku Oscar Wyatt, ku ta e suegro di Mervin Wyatt Tras, a kaba di bai sosegá. E tabata ya 101 aña e tin, e tin 101 aña, tabata kla pa hasi 102 aña. I den e kaso aki mi ta kere su edat i tambe e kurpa no a duna mas i el a bai sosegá. Den e momentunan aki mes ya kaba tantu Trey Wyatt ku ta yu di Oscar Wyatt i tambe den e kaso aki Mervin Wyatt Ras tur dos ta na aeropuerto saliendo mesora el a fayesé na Houston kaminda ku e persona aki ta un persona masha konosí mes manera ta konosí E ta esun ku den e temporada hopi aña pasá despues ku Lago a sera a zòrg pa e refineria habri bèk. Tabata un di esnan ku a bin, mi ta kere Nello di Ber mes a konta nos historia dia ku nos a entrevistá Nello di Ber i otronan tambe ku ta tin un ròl importante i ainda tin un ròl importante ku e presensia di loke tin na refineria i e ta kòrda kon Oscar Wilde a tempu yega yega den su karson kòrtiku. Anto el a disidí ku e ta bai wak e lugá, anto security no kier a lag'é pasa, no kier a lag'é pasa, e lugá tabata será, te ku nan a bis'é, Patrick bo ta kòrda, habia un gai kinan ku a kòrtiu ku un patch riba su kabes, anto el a bin kanda rònt kiden ke wak refineria. Bo ta kòrda Nel a konta nos? Sí. Anto despues di esei. Lugá ta doño i kos. Lugá tambe ta doño di e ke a tuma e refineria over, habri e bèk, el a bai mir'é i dicho hecho. E yama Oscar Wyatt Junior, no? Oscar Wyatt Junior. Oscar S. Wyatt Jr. El a fayesé na edat di 101 aña dia ocho di òktober 2025. Awe. El a nase na Beaumont, Texas dia diesun di yüli 1924. Su mama yama Eva Cody Wyatt i su tata yama Oscar Wyatt Senior. I El a bai skol na Nava, Navasota na Texas i despues ku el a kaba high school el a drenta den e Texas A&M University den e College Station i a uni na e Corps of Cadets. Su edukashon a wòrdu interumpí despues di e atake hapones Pearl Harbor ora ku Merka drenta asina den di dos guera mundial i el a tabata un boluntario ku a bai sirbi su pais den e US Army Air Corps. Na aña 1950 ta mira kinan using his black 1949 Ford two-door coupe as collateral, su auto pues, Wyatt a fia 800 dollar di un banco na Corpus Christi na Texas. Cu e fiansa aki el a cuminsa Hardly Able Oil Company, cu despues a bira Coastal States Gas Producing Company y ultimamente a crece te bira Coastal Corporation. E kompania di energia aki a konsiderá a konsolidá su assetsnan na no ménos di diesinko, uno sinku, diesinko biyon dòler merikano i tabatin riba 12.000 empleado na momento ku el a merge ku e kompania El Paso. Esei tabata na aña 2002. Tempu Nel tabata na mando atrobe. E I despues dje esei, un ratu despues ku nan a nan a merge, a haña un otro, el a drenta den un otro oil and gas venture ku despues a bira Coastal Energy ku propiedatnan na Far East. Esei pues ta un tiki di storia, nos tin ku bai pasa riba dje. Nos kier a manda palabra manera bisa di kondolensia na su yu hòmber, mi gran amigu Trey Wyatt, ku ta e segun mi nan ta tres yu si mi ta kiboká, si mi no ta kiboká. Trey a keda Aruba, manera bo sa, el a namorá kinan, el a kuminsá un negoshi kinan, despues el a stòp tambe, pero e ta enkargá ku parti di e negoshinan ainda di su tata, nan tin diferente rancho na Texas etcetera i. Nan tin avionnan, nan tin algun algun propiedat den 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 petrole den e mundo petrolero y su otro ruman ta maneha aynan na na Texas. Nan ta un famia masha uní, Constant kier bo ke Trey ta bai Texas e ku su mama ku su tata, su mama ta mester bon bon. Awor ke mena ta aeropuerto saliendo pa pa Houston. Pa Houston. Un vuelo di kuater ora ta keda nan bin busk'é ku nan bin un avion pa asina nan por bai y atendé e entiero di Oscar Wyatt Junior. Mester menciona cu na Aruba tin un caya dedica na su nomber, banda di refinerianan, y Oscar Wyatt Junior ta un homber cu a haci historia aki na Aruba. Pasobra el a bin haña un refineria cu ta cera, cu nan kier a desmantela, y manera Speed a conta cu Nel a conta nos, el a cana yega cu su calzon cortico, su pechi benta den banda riba su cabes, el a bay cana wak den refineria, nan ke pa laga e pasa, y despues el a cumpra refineria, el a habié. A traha bon sèn kuné, despues el a merge ku El Paso i El Paso tuma over. El a bisa su yu esei ta e worst decision ever ku el a tuma den su bida. Mihó el a keda kuné. Pero den bida bo tuma desishonnan i bo no por mira atras mas i the rest is history. Bèrdat bèrdat ta dia ku Oscar Wyatt Junior habri refineria nos a refineria. Despues djei ta problema problema ta hera habri Citgo. Problema ku Merka etcetera, e sanshon riba Venezuela, nada un bai dor, tur e hendenan a sera nan na Venezuela, otronan a sera na Merka, ke men henter e deal a kai na awa i awendia nos no ta papiando mas. di refineria na Aruba, sino tin otro ideanan pa hasi ku e área aki. Pero un bes mas, kondolensia na Trey i na señora Mervin Wyatt-Ras ku fayesimentu di nan tata i nan suegro. Ku Trey, señor Oscar Wyatt Junior sosegá na pas. Tin un or mas 38 minüt kinan den studio. Seitar ta informá e komunidat di Aruba ku nan lo bai tin e Digital Week ku ta bai tin entrada gratis tambe i esaki lo bai ta di 20 di òktober pa 24 di òktober. E lo tuma lugar den e Seitar Connection Center na Cero Blanco 29 A di nuebe ora i mainta pa kuater i mei di atardi. Importante, Seitar Digital Week ku entrada gratis, bo mester registrá si, anto bo tin ku bai gewoon ariba e página di www.seitar.aw Digital Week i nan i nan lo bo haya e momento pa bo registrá. Bin abo bin tambe bin siña mas riba e Future Thinking, Chat GPT, CapCut, Social Media, Canva, Digital Budgeting y tambe Cyber Security y mucho mas ta loke e Seitar Digital Week ta bay tin y ta algo completamente gratis. E informacion cu nos tin pa bo den momentonan aki. Aruba tambe mi kier a djis corda bo den momentonan aki cu ainda bo bay lunch si bo kier aya na Oxygen Cocktail Lounge. Sí, Oxygen Cocktail Lounge kier a corda bo cu nan tin lunch tambe di djaluna pa djabièrnè. Bo por pasa saborea bo lunch trankil tur merdia na Oxygen Cocktail Lounge. Anto si bo ta buscando coy hunga, bo ta buscando tambe un surtido grandi di cosnan pa bo cas. Bo ta buscando un surtido grandi di coy hunga y tambe cosnan pa bo mascota. Tur loke ta cuminda, baki, banchi, cama special pa bo mascota na cas. Awel e ora ey Home Fun Super na Sabaneta ta warda ariba bo. Bishita nan na momento cu bo drenta e lugar aki y bo yega den e localidad aki. Bo ta haya hopi kos ku bo tin mester pa bo kas. Si bo ta hende ku ta gusta konan ku ta saka un aroma spesial, nan tin e aparato spesial i e aroma ku bo ta deseá. Nan ta hayando container tambe ku hopi kos mas. Tur esaki na unda? Na Home Fun Super na Sabaneta. Poko pa bou di es chou. Mi ke bo bo bishita nan, bo wak e luga, bo ta kanda rond di den, bo ta hasi bo kompras pa e ke muchanan. Un koi un un surtido masha grandi mes di koi hunga i hopi kos mas pa kas ta loke nan tin pa bo. Pasa bishita nan, si bo ta bai lamá, nan tin umbrella, nan tin stul pa bai lamá, e beach chair i hopi hopi kos mes. Nan tin kuadranan masha bonita mes, nan tin e produktonan desti, tur esei bou di un dak aya na Home Fun Super ku ta situá na Sabaneta. Tambe Aruba corda ariba e ayacanan di Yaya, ayacanan di Yaya, bo por contact Zoraida Fuentes, Yaya, na 749 0435, 749 0435 y cla bo ta pa bo reserva bo ayaca cu pica y sin pica. E arroz nobo, Emoções, sí, emociones ta riba mercado na Aruba tambe. E eskoho di e chef i kòkinan di restaurant. E ta bon pa bo kome na kas, bo por prepará, pero tin ba sako grandinan tambe ku abo por kumpra, sakonan di 25 i seis di sinku kilo ku abo por kumpra. Esaki ta e aros mas usá aworakí i ta riba merkado na Aruba tambe. Kumpr'é pa bo pa bo bende den supermerkado, kumpr'é pa bo restaurant, etcetera, etcetera. 745 0241 747 53 60 esey ta e number di telefon pa bo haya emociones cu ta emociones cu ta e airco, eh perdon, e aros cu ta bin procedente di Brazil. Si abo ta buscando ayudo cu bo finanzas, en busca di un experto pa handle bo impuestonan y finanzas, e ora ey mi ta conseha bo pa bo handle cu PKF. No laga impuesto bira un motibo di depresion y desesperacion pa bo como hende. Laga PKF yuda bo pa asina bo wordo yuda completamente riba bo consehonan legal pa cu asuntonan di impuesto, etc. Etc. Tuma contacto cu PKF awe na dos ochenta, sero nuebe nobenta. Esey ta nan number di telefon. Y p'e fin di siman aki, dies di october, corda bon cu Marco lo ta na Aruba pa asina pone bo hari. Anto bo por busca bo ticket for di awor y caba na Busca bo ticket for di awor y caba na entre otro Espiga de Oro y tambe na Superfood. Bin hari, bin disfruta y e ta caba cu un fiesta tambe despues di e presentacion di Marco cu ta un homber masha conoci mes pa loke ta su presentacionnan humoristico. Terras Bar and Café tambe ta warda bo y pa bin saborea bo coy bebe, bo drink, bin come dushi despues di cincor te cu oranan di marduga. Mescos figo, pizza y pasta ta duna abo e opcion pa bo mes escoge bo ingrediente di bo pasta. Pasta sabroso, bin come dushi na Figo Pizza y Pasta, mescos Urataka Center cu t'ey cu su wingsnan y su pizzanan masha masha sabroso mes. Pasa bishita nan un rato y pasa ratonan hopi hopi dushi entre otro na Urataka Center. Nos t'ey pa bo y nos ta warda ariba bo. Roman Vrolijk ta drecha bo airco di auto. Si abo tin un problema cu bo airco di auto, mi kier a invita bo pa bo tuma contacto cu 741 2831, anto nos ta drecha bo airco di auto. Mainta bo ta trece, atardi bo ta bin busque Y nos tin pieza, nos tin tur cos, compressor, condenser, evaporator, tur cos, e dry expansion valve, pa asina, y hose tambe nos a traha, pa asina bo bay bek cu bo auto ta fria zuiver zuiver. Seca nos auto no ta keda drumi. Celtronics ta keda na Shaba, Celtronics den Caya Grandi, Celtronics na Sabaneta, bou di Wadi Police Sabaneta. Tin un variacion grandi di celular. Si, bo ta mira e lugar aki, cu e front geel y letter cora ta cla pa bende bo telefon Samsung, telefon iPhone, nan tin e smart TV nan di 32, 43, 55 y 65 inch, inch, bluetooth speaker, frigidaire, freezer full automatic y semi automatic. Pasa bishita nos na Celtronics y keda cla mesora. No lubida riba Oxi Plus cu na Botica Santa Ana bo por cumpr'e y bo ta participa pa asina bo tambe gana premio di Breakfast for Two. Rek bo bida bebiendo Oxi Plus. Credits tin un loan nobo cu ta e Energy Loan. Scucha bon Aruba, importante si abo ta un hende cu ke haci negoshi pero e finanzas ta un problema, bo idea ta bon, bo plan ta bon pero e placa no t'ey, awel bo ta bay seca nan pa un Energy Loan di Credits cu bo por haya financiamento te cu shen mil. Anto punta sa reduci di 4.9 4.95%. Perfecto pa inversionnan manera solar panel, leds, lights, auto electrico y hopi mas. Yama nan o pasa cerca nan dilanti Colegio Arubano na Playa den Vondelland of yama nan 582 22 50 y nos ta cla pa yuda abo na credits. Betan Bali kier recorda bo cu october tambe e rice table ta sigui 30 dollar bo ta haya un tremendo rice table di Betan Bali cu ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat. Reserva awe pa bo tambe bin come dushi cu e rice table 280 04 40 ta e number di telefon. Bo ta bay vakantie, bo ke pasa un vakantie dushi na Corsou? Akoya Corsou Resort Villas and Spa ta warda riba abo. P'esey reserva awe. Bo ta haya kambernan di hotel y bo ta haya tambe manera e suitenan, kambernan manera un kas den Akoya. E ta será full ku security y e bo ta haya kasnan tambe ku dos kamber ku pool pa bo pasa ratonan hopi hopi dushi kedando aya na Akoya. Pasa of tuma kontakto ku nos mesora. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo ku e sirugia plástiko y rekonstruktivo. Tuma kontakto ku Dòkter Patrick van der Linden na 699 0499. Esei ta e number di telefon pa asina bo hasi bo konsulta i sinta ku e dòkter i atendé ariba e ideanan ku bo tin pa tummy tuck, liposuction, breast augmentation, tambe breast lift i sera buraku di piercing ku a keda na horea, drecha bo kachete, tur kos nos por hasi pa bo ku e servisio di Dòkter Patrick van der Linden. Tuma kontakto ku nos mesora pa un konsulta na 699 0499. Dana Mineral Water ta un awa ku ta bin for di Sero Kolombiano na mas ku 1500 meter di altitut. Ta un awa alkalina ku hopi, hopi, hopi potensial pa bo salud. I p'esei mes awor e ta na Aruba tambe i liber di kímikonan i naturalmente riko den kalsio, magnesio i silisio. E awa tin un pH ideal pa un i tur. Dana ta e skoho ideal pa esnan ku ta buska e un hidratashon mas puru, libiano i saludabel. Nos lema ta, nos tur ta bebe awa pero solamente algun ta bebe awa ku sabiduria. 745 0241 747 53 60 ta e number di telefon pa bo reserva. 14 40 pa kaha di 24. Esei ta e prijs. Aru Parking ta informa bo tambe ku awor bo por paga un kaminda i para tur kaminda. Na un di e lugarnan di paga bo ta paga pa un ora of 2 ora ku number di outo i bo por para tur kaminda den Playa kaminda e parkeervak di Aru Parking ta. P'esei libremente pasa paga bo ko i shop trankil den Playa hasi bo respondinan ku bo tin ku hasi den diferente área di Playa sin ku bo mester paga diferente kaminda. Ta un kaminda bo ta paga i tur kaminda bo mag para. Basta e ta paga. Esei ta ku Aru Parking. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto ku tur molester pa bo. Esei ta Primito Pest Control. Nos tin un kiosko na Dakota ku abo mes por kumpra tur loke bo mester pa hasi e trabounan pa kaba ku e insektonan ku ta un molester pa bo. P'esei pariba di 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 Nagico of Subway na Dakota nos kiosko ta i bo mes por pasa. Kòrda tambe ku Aruba Bank ta anunsiá ku esnan ku nan nòmber ta kuminsá ku F, G, H, I, J i K por pasa buska for di 6 di òktober te ku 17 di òktober nan karchi personal, nan tarheta di débito nobo ku ta kla pa buska. Card Pickup Center, EPB Hato di 9 or pa 5 or di atardi. No lubidá. I Gloria tambe t'ei ku te ku 17 di òktober bin kome di djaluna pa djabierna di 3 or pa 6 or. Tira bo dou i haya bo kuminda kompletamente gratis na Olive Garden ku ta warda ariba bo. Tambe full luna di òktober tin komementu di pasta, bo ta paga un preis i bo ta kome kuantu pasta ku abo ta deseá. Tur esei tin awor aki na Gloria ku Olive Garden su specialnan. E pelíkulanan tambe bo bin mira nan trankil aya na Gloria. Bin mira na The Movies pelíkulanan ku nan tin pa bo pa e siman aki. Probechá bin disfrutá di e pelíkulanan aya na Gloria ku t'ei pa bo. I di mes Kampion t'ei pasa Kampion buska bo piská fresko. Bo piská fresko bo ta hay'é na Kampion Self Service. Si bo yo pika temperá e frionan sabroso tur ta warda bo na Kampion. Atrobe Seitar Digital Week ta on di 20 pa 24 di òktober. Bin anto siña mas di e Future Thinking, Chat GPT, CapCut, Social Media, Canva, Digital Budgeting, Cybersecurity i mas. Entrada ta gratis, registrashon ta wòrdu eksigí. Bai ariba www.seitar.aw Digital Week i bo ta registrá pa bo tei pa algu asina bon i importante pa e komunidat di Aruba. Kaminda bo por siña mas riba e futuro, loke ta on awor aki i riba loke ta bin. Future Thinking, Chat GPT, CapCut, Social Media, Canva, Digital Budgeting, Cybersecurity i mas. Di 9 or pa 4:30 e ta bai ta di dia 20 pa 24 di òktober. Laga nos bai sigui ku mas informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Algo tambe ku nos a tuma nota ta ku e te ainda gobièrnu ta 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 deha pa tuma desishonnan ku mester tuma lugar. Pero laga nos bai un rato ariba un akuerdo ku a wòrdu firmá den e kaso aki kaminda ku laga mi wak mesora aki e pèt ta bai trese dilanti ariba un akuerdo ku a wòrdu pa ehekutá diferente proyekto. Directie Ouderenzaken y Departamento di Agricultura, Pria y Pesca, conoci como Santa Rosa, den presencia di Ministro di Salubridad Publico, Asuntonan Social, Cuido di Adulto Mayor y Maneho di Adiccion, Dòkter Andres Mervin Wyatt-Ras y Ministro di Finansa, Asuntonan Economico y Sector Primario, Meester Geoffrey Wever, a firma un acuerdo di cooperacion pa uni forsa pa promove bienestar di adultonan mayor na Aruba. Mi ta felicita y gradici tambe na e Santa Rosa pero tambe na Directie Ouderenzaken y tambe Minister Geoffrey Wever cu ta encarga cu Finanzas y Economia pa asina nos por a firma e overeenkomst aki pa asina por bay traha riba diferente proyectonan y ta asina cu nos adultonan mayor tin mester di haya tur e atencion cu nan merece. Nan a traha duro pa nos comunidad. E ta importante cu nan tin un binda digno, un bon calidad di bida y tambe cu nan por participa den tur desaroyo den comunidad. Esey tambe ta parti di nos plan di gobernacion y conhuntamente ora pa nos por logra tambe organisa diferente proyectonan. Un di nan ta esun prome awoki cu ta esun di e fiesta den Cunucu. E otro ta un pa nos adultonan mayor ta envolvi tambe den proyectonan hunto cu Santa Rosa pa asina planta. Nos grandinan ta gusta esei, traha den kunuku, pasobra nan por hasi esaki i haya e ayudo tambe, e sosten, e guia pa nan por hasi esaki posibel den e diferente tambe kasnan di kuido, no? Pasobra ta tin hopi hende ta keda eidennan, e ta importante ku nan por ta aktivamente partisipando na na naturalesa pero tambe na produksi propio produktonan den e kasnan i tambe un proyekto tambe di peska kaminda ku nan por wòrdu envolví i asina ei. E ta un comienzo di cooperacion, e ta hopi importante cu conhuntamente nos por haci cierto cosnan hunto y especialmente tambe mi ke gradici Departamento di encarga cu Adulto Mayor y tambe Santa Rosa pa yega na e proyecto aki y tambe haci esaki posibel tambe conhuntamente pa nos por ta akinan presente y gradiciendo Minister tambe pa su cooperacion pa nos por duna algo tambe na comunidad y tambe cu nos Hendenan di nos grandinan tambe no ta wòrdu djis mirá komo ya ba yega e fase di bida einan anto ya that's it, pero tambe ku nan por sigui kontribuí den nos komunidat. Awe nos a sa ta parti di un firmamentu di un samenwerkingsovereenkomst entre Minister Mervin Wyatt Ras, enkargá ku asuntunan di adulto mayor, I mi persona komo Minister di Sektor Primario kaminda nos a formalisá un konvenio unda ku Directie Ouderenzaken i Santa Rosa lo bai traha huntu pa desaroyá diferente proyekto na benefisio di nos adultonan mayor. Vishon di Kabinete avp Futuro ta ku ta stimulá e partisipashon aktivo di nos grandinan den komunidat. Ta un grupo ku a kontribuí pa awe nos ta unda nos ta i awor ku nan ta penshoná E ta e responsabilidad di pais Aruba tambe pa crea un un environment caminda cu nan por tin un bida un bida digno, caminda cu nos ta percura pa nan tin actividad social y esaki ta un di e formanan con nos ta duna contenido na esey door di door di organisa diferente proyecto riba e tereno di agricultura, di pesca, cria di bestia pa pa nos adultonan mayor, pa nos pensionadonan. Nos tin tambe como ya como parti importante di vision di gobierno pa stimula e sector primario, dus pa percura pa tin mas produccion local y percura pa nos reduci nos importacion di cuminda, haci nos menos dependiente di di tur locual cu ta pasa den mundo y pa bo por yega na mas produccion local bo tin cu haci esaki cu tur e gruponan cu bo tin den bo comunidad. Dus sea nos hobennan, den e caso aki nos adultonan mayor, pero tambe esnan cu ta trahando caba por ta den bo cura di cas, esunnan cu kier haci como negoshi, dus ta full e comunidad mester bin hunto. pa traha riba produccion di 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 por ehempel di berdura cu fruta na Aruba y esaki ta un manera con bo ta haci esaki door di involucra nos grandinan duna nan actividad social pa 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 nan por participa na dje pero na mes momento bo ta bo ta percura tambe cu tin mas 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 produccion local sea ta door di pesca sea ta door di cuminsa un cria di bestia of door di door di planta fruta cu berdura por ta den bo mesun cura. Pero awor aki bo ta haya tur e experticia, ayuda di Santa Rosa pa siña bo con pa haci esey, pa stimula bo pa haci esey, duna bo e toolsnan pa haci esey tambe. Dus mi ta hopi agradecido na colega Minister Mervin Wyatt Ras pa ta partner den e proyecto aki y naturalmente tambe na Directie Ouderenzaken y Santa Rosa pa ta e dos motornan tras di e proyecto aki y cu lo bay implementa Tur e proyectonan cu nos tin nos dilanti pa nos adultonan mayor. Pa nos di Directie Ouderenzaken e proyecto aki ta sumamente importante juist pa tin actividadnan pa nos adulto mayor pa nan keda participa den nos comunidad y berdad pa nan tin un miho calidad di bida, un miho bienestar. Nos di Santa Rosa tambe ta contento di por forma parti den e proyecto aki caminda cu nos lo trece e hobennan hunto cu e adultonan mayor. E ta un bunito proyecto y bou capa di e overeenkomst aki nos lo ta bay tin diferente proyectonan. Pa nos grandinan ku tin di aber ku plantamento, ku piskamentu, pa djadumingu awo mi ke invitá. invita henter e comunidad di Aruba, trece boso grandinan, dus e ta djadomingo dia diesdos di october for di nuebe or pa dos or di atardi. No come, bin cu stoma bashi, ta bay tin hopi cuminda, ta bay tin diferente standsnan, trece boso shopping bagsnan, ta bay tin bebidanan fresco, pasobra no ta solamente nos ta celebra e luna di adulto mayor, pero tambe e luna di alimentacion. Esei ta pues e proyecto aki, a firma acuerdo pa ehecuta diferente proyecto nobo pa nos grandinan den e caso aki. Shora nos ta topa cu of nos hay un saludo especial pasobra nos amigo Valentino King lo bay lo bay ta for di den e carnaval na Miami anto un di e DJ nan na Miami a manda un saludo un di e top DJ nan di radio aya na Miami y bo mes sa e nos amigo Valentino Ken cu pronto lo bay te bou nan pa e festival aki pa pone e ambiente pone hendenan bo mes sa move nan curpa yanga esey pa bo sa cuanto er tin anto esaki ta e saludo cu nos a haya for di Miami. Yes I massive just wanna say a big shout out to Patrick and Speed from 24hours.com down in Aruba and especially to Valentino King. He will be here in Miami for Carnival on Lynx Radio alongside BMWA, Jesus Sparta, three energetic artists. We here at Lynx Radio looking forward for the energy and for Valentina to represent all of the ABC Islands, Aruba, Bonaire, and Curacao. Miami Carnival will be mass. Yours truly, DJ Glenbo, straight from Lynx Radio to you guys down there in Aruba. Alright? Look out for that. Keep it locked. How you mean? Boom. How you mean? Boom. Lynx Radio. Ya bo sa. Den bo forsa, ruman. Somos así. Bo ta pone, amigo, bo ta pone, bo ta papia, bo ta haci manera, bo ta den village mi ta canando aki na mi abao na pia aki. No, brother, no, ya. Mike Petroni den banda aki. Ma topa cu Mike Petroni, ma topa cu, den camino cu Mike Petroni, ma topa cu, cu Clyde Burke, ma topa hasta cu Mike de Meza tambe. Ma topa cu Alison Williams. Tur hende den camino ta dal nan idioma di, di village talk. Village talk. Ah, pero abo tipo village talk tambe. Ku palaga abo, abo, abo. Osakawa. Abo ku Patrick tine bom, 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 bom. Pero, pero man, bo ta seka nos un rato aki pasobra. Ai sí, Un rato, e bandera di Aruba ta bay kuné tambe? E atrobe nos ta bay afó nan. Abo, danki por oportunidad di boso, meneer Semper. No, mañana nos ta bula afó. Mañana nos ta bula afó, nos ta bay, ora mi yega den tambe ta bay tin um, Ami Fet. Um, zij ta di Stanman en Sosa, mi tin um, como tres evento cu mi mester bay performa e abounan. Ke men constantemente mi bay riba stage, mi mester tin e bandera di Aruba cu mi. Anto normalmente ora e DJ nan ta manda big up pa Aruba, nan ta bisa ABC eilandennan, bo sa con mi ke men? Claro. Nan ta bisa Aruba, Bonaire, Curaçao. Ke men di esaki pa mi ta un, un, um, un, un bon un bon outlook mene kon nan ta bisa ku konstantemente ta e forma pasobra par di siman pasá mi ta den Atlantic City Carnaval anto mi ta bai papia ku poko hende nan e bonan ku laga kosnan grandi pasa den full Merka pa no sirbi bandera di Aruba tur kaminda tambe no anto esei ta e plan di full esaki. Di kuantu aña bo ta partisipá? Aya for basta aña. Ku ku mi ta hasi tur e for di diferente isla. No, ku Miami, e karnaval di Miami. No, sa ki ta mi prome bia mi bro. Ok. Si, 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 si. Bai for hopi bia, pero prome bia na Miami. Prome bia na Miami. E karnaval di Miami. E karnaval. Bo komo ne, ento. Ta unda esei tuma lugar? Den Fort Lauderdale, diferente, paso normalmente, bo sa kuantu aktividat tin e banda? 250 aktividat di karnaval e banda. Pero tambe tin parada tambe, si ni? Klaro, klaro. Pero nan Juve Morning ta diferente, no? Nan Juve Morning ta mene di un stadion masha grandi me ku miles di hende. Anteor bo ta paga pa bai den un cierto banda ku bo ke bula pa trai djele. No banda, ni banda, ta DJ nan ta toka. Okay. Ke men mi ta kere den futuro, sai ta e por pasa ki bo na Aruba tambe ku bo ta bo ta bo meta ku costume ku kiko. Anto pa korta gasto bo ta bai bo ta djis bai book un DJ famoso ku un bon MC riba truck. Entertain. Anto entertain. Anto e banda ta desaparece mene Gasper. Ja. Bo come ne? Mes ko e tin su tempo, e tin su tempo ku ta e tin un hype y e ta bai. Mes ko ta tempo ya ta steel band, brass No, band, claro, banda. claro. Y cu tempo DJ ta drenta. Claro. Y despues bo ta bay bek te na e brass band bek. Asina, asina, e con ta, e con ta keda bay y ta bin bek, no? E ta bin, no, por laga, e ta, e, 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 Ta keda, e ta bin un se, cer, asina, circulo e ta, no? Bo di para? Si, e ta bin un circulo e ta. Y, um, ya, bo mesa na prome lugar mi kier a djis gradici tur e organisadornan, e bandanan, e promotornan cu bo mesa nan ta wak mi ta haci conan den Caribe, conan den exterior, ke men esaki ta oportunidadnan cu ta Nan ta Google, bin nan ta- constantemente nan ta pa dal den mi. bo. Nan ta Si. dal den bo, nan ta- Klein, klein maar dapper. Nos cuminsa chikitin, pero nos a bira grandolin. Eh, ta bon, ta bon, ta bon. Mi ta No, contento pero pa bo. esey Ki tur bo ta bay haci, mes precies? Eh, bo ta- Ke men, ah, mene como a manda bay nanan, nos tin e, um, em, tank top. Ta, esey ta uno miles di hende, esey ta esun tank top. Anto, Tough des- House. Aha, Tough House ta e ritmo cu Un par di artistanan a bai riba djele tambe, tur hende ta bai ta yenanan. Anto nos tin Last Walk Up tambe ku mi ta kere ta bai ta dia diestres, segun mi, djaluna awo, nos mester performa yenanan. Anto Juve Morning mi ta kere ta djasabra ku Stanman ku Sosonan ku ta bai yama mi riba truck pa mi hasi algu nechi tambe. Ke men mi ta hopi agradesido di esei. Anto mi ke bisa di mi. English Village, no? Listen, listen, big up to all of the Miami people there, Miami Carnival. This is Patrick and Speed, 24hora.com, the biggest media network in Aruba. Um, we're going to be there, um, Miami tomorrow, Valentino King. Big up to BMWA, DJ Glembo, DJ Ajik, um, Travis, the whole, whole crew, Tough House all everybody. We're going to be down there. We're going to do something great, big, and um, I think we have to send for Speed and and Patrick on a jet. Okay, Lagasaki de Kiko. Private jet. Private jet. Private jet. Anto mi kier duna O'Neill's Kitchen tambe un danki pa e ta un di mi sponsornan. Okay. Anto danki na e otro sponsornan ku nan no ke pa mi menshoná nan tambe. Un danki na tur mi sponsornan. Sigur ku si pasobra um, sin nan mi ta kere Nos por haci cierto movicionnan ke esey nan, no? So big up to O'Neill's Kitchen and the rest of the sponsors dem tambe. Ruman, splica mi un cos, no? E ingles si cu bosnan ta papia, mane e guy ki tambe ta papia na na e e e e E e DJ, e DJ cu a djis cabi? E idioma ki ta di Jamaica o di Sint Maarten? No, e Tur e sa ki te islanan ta. cos, sa ki te cos. Of di Sint Kitts? E ta diferente, e accentnan ta diferente. Mene ora bo ta scucha na San Nicolas nos papia like, hey what going on, everything cool, bla bla bla. Esei ta un full un accento diferente. Awor si bo bai Jamaica, bo ta scucha, hey brethren, wagwan, unda deso? E, e accent ta full diferente. Sint Kitts, diferente. Trinidad, gewoon, hey boy, what going on there boy, everything. Ke men, e, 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 e ta menina, ta rek cos, e ta... Mi ta duna boso un curso, anto e ora nos bai pafó, boso ta kla. Nos ta bai pe. Bo ta kla pe, eh, eh, Patrick? Mi ta kere di mi ta bai dal un saki Felipe, mi ta kana bien bou. No, Nee, Sint Maarten, Sint Maartenstraat anto mi ta. You going Sint Maarten Street? Sint Maarten Street, no, pero eh, eh, pero esei ta e diferente eh, accentonan di bo mesa di di ingles ke seinan, anto ja. E ta, e ta, e ta, e ta, tin biaha ta pret tambe pasobra hopi biaha ban bisa ben mi sehen in San Nicolas ta papia lihe, e bo yama kiu kiu, bo no ta bai comprende nada. Nada bo ta bai comprende, kere mi, kere mi. Por ta e dice, hey, I want a little bit of alcohol, e ora bo ta comprende e palabra E ora alcohol si. si. E palabra alcohol si. No, mi ta desea bo tur cos bon ruman, éxito Sí. y, y enjoy y ba bin cu un apple juice tambe pa pa nos. Ma tres un apple juice pa boso pasobra. El a bin cu apple juice aki ruman. Ma bin cu apple juice caro pa boso. Gewoon. Apple, apple juice San Nicolas. Un cu ta paga luz. Apple juice cu ta paga luz. Apple juice San Nicolas. Mi ta kere, bo sa, ok, ban revela e koki awor aki rumannan. 40%. Awor cu, seh, ko ta bruto no. Base, base. Ko ta bruto, dale cu cu ijs no. Leke kibra. Un tiki ginger, ginger ale ding. Puf. No, pero Pascal aki ta, ora bo pone su drinks, bo tin ku pone un saki ijs, pasobra e ta keda kou ijs henter anochi. No, mi brother is, ey, mi ta bisa bo, poko dia mi tupe Ice na man. na, brother. Mas Ey, cuando? ey, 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 sam sam, brother. E guy ki de wega, ruman. E guy. No, pero mi ta kere, mi ta bai reveal e koki. Mi tin un idea pa nos tres, pa temporada di carnaval ku ta kortiko, prepara boso pa bai na studio, mi ta djis bisa boso ki bo mester bisa, Anto nos ta meti un hit pa carnaval. Nos ta on? Vamos, ne porque bro. Bisa, bisa e competencia e fono. No bai copy idea aqui. Anto después bus telefone ta keda bel. No, no, ba hasi prome ku no. No, bus hasi prome ku Valentino King. Di, di no sta. Klaar bo ta. Klaar bo ta. Konta kuné. Boso bin ke título. Bon? Sean Murray a manda bisa bo ku ta topa bo na Miami. Shon ta bai ta e bounan. Te te kaba, ta warda bo. No! Pa bo sa, pa bo sa. Ey, pero bo sa ke ta pasa Ke ta me no. awo ke e lugar y plaatje será. E lugar ta gewoon. No tin plaatje pa niun hende. Ey, brother, nan a pone, nan a pone plywood riba e Hincha luna bek. E hòmber ta e bou kaba. Sí. E ta pere, e ta pere un chekone tambe. Ta homber den su sangre koita. No, pero bo sa ke ta pasa e Juve morning. Stan man en soso de hopi rubiano ki bandera di Aruba ta Sí. ta jump ku nan ke men mi ta bai topa mi hende nan e bou nan. Wel. Eh, lekker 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 Bai ku bo man. bandera, bai ku bo bandera di Aruba. No, claro, mi ta bai mi ta mi ta karga esei ku orguyo tambe sigur ku si. Anto mi kere manda un un um un um un happy birthday pa mi ruman muhé, el a hasi aña awe tambe Karen King. Um Dios bendishoné tambe, pero e ta pafó. Así ta blo bia, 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 nunca Pio mi ta ku bo. hecha. E ta pio ku mi. Oh, bo rabia. E no. Djis pen trit. No, e trit e bolo, mi si trese bolo pa boso. Pero, um, no, mi ta hopi contento pa e oportunidad aki, rumannan. Anto, thanks pa semper laga bo soporta pa mi Claro, tambe. claro. Anto, mi ta aprecia esei Mañan masha bo ta hopi. bai? Mañan mi ta bai, mañan tardi. Anto, evento ta djabièrnè. Evento ta djabièrnè. Djabièrnè. Djabièrnè, fully weekend. Djabièrnè ta I sábado. djaluna Si. tambe. Djaluna tin last walk up. Kiko esei ta? Esei ta mene, bo ta dando After party mea, style? ese, eh, bo sa ki last walk up ke mene No, papiamento? no, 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 no. Mea pa de laatste biaha. Hosu. Jesus. Mea pa de laatste biaha. Last Hey, walk up. Patrick, ke men, Last bo ta walk pone up. bo mano na, whoop, whoop, klaar bo ta. Eh, eh. Anto bla, um, saludos tambe pa colega di, eh, di boso, Mark Benson. Na Kòrsou. E ta na Kòrsou Sí, ainda? na Kòrsou. No, un saludos pe pasobra. E tabata tin Night to Remember e nanan, el a manda mi un app, el a bisa, Vale, mi mester di bo pa mi surprise show. A bisa, oh, mi ke tene show, mi bisa, coach, mi kere Mark Bannister pafó. Pero e tabata pafó. El a bisa Ayera mi, pa ayera. A, el, el a bisa mi, Valentino, bin di mi show, abo ta bai te mi surprise act, mi ke pa bo kanta Shishi. Mi a bisa, sè? Ah well on. Mi a kanta Shishi ku Trill. Mi ta kere mi a manda bo e videonan di e potretnan ku ami ku Mark Benson tambe. Sí, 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 wak, wak. Pero em, ey, mi, mi, mi keda gewoon weg bisa el masha danki. El a kòrda riba mi, sí. El a bisa, ey, vale, promé ku bo bai, promé el a puntra mi si mi ta ki bou. Okay. Anto e ora ei, em, den esei, den tur esei, nos a hasi un tremendo performance. Ful e anochi tabata bunita tambe. Em, big up na tur e promotornan, bo mes a Ala, Jonah nan aki. Eh, pero eh, bon, bon experiencia. Antobra Mark Benson a buta drama tambe ora era eh, bo mesa draait su muziek dan di back to the 90s. Ante ma ben di Ma lanti bula di. ora ta canta shishi. Klaar bo ta. Klaar ta. Valentino, nos keep in touch. Esei ta video ku Danki pa bishita nos. Esei ta shishi, esei ta su shishi ku mandami e video. E video, sei ora, no, e video ora mi ta ata ku Mark Benson. Taba ku Mark Benson no. Si, Mark Benson ta rockstar di ta. Hey, grande en ta, pijama la man. vaina. Por esa, por esa grabación, escucha, escucha, dale, dale. Ay, no. Mi ke check boso, mi ke check boso. Mira cuantu hende tu ta grita. Mira cuantu hende tu ta grita. Los e flecha, tira e hacha, huma e pipa, nada grita. Ambiente completo por pone now. Night to remember. Ay, Obvio. Sí, Ala, sí. ala duna boso permiso pa graba? Ala. Ala duna Ah, boso permiso pa graba ekoi? Ala, mi ta kere, el, el papi cultura e otro hende nan pa manda mi video shot. Ay, no. No, pero ta ta E ta ta bon, e ta bon, e ta ta bon. bon, Ta ta bon. tremendo, Bobby. Ke men sê, nos ta bon, bon bezig, anto mi ta kere ku um, ja, tin konan grandi na kaminda tambe ke men. Nos ta sigui pusha. Alright brother. Éxito Alright. brother y bo mesa sigui pusha pa Aruba brother. Mas importante. Ey, danki pa oportunidad rumannan. Anto mi ta topa boso, nos ta dal un shot di e cos ey, di apple juice. Nos ta keep in touch, poco poco. Keep in touch. Poco poco na mi No worry, mi ta informa boso di Aibona, boso Sí, ta laga nos cona sa. exclusivo, no Laga worry nos sa, nada. laga nos sa. Alright, danki. Thank you. Alright. Shownan awe ta charanson. Sonchi dushi pa bosnan y bo mes sa, bay poco poco riba caminda ta 12 or ya caba casi 15 minuut pasa di 2 or, sorry. 15 minuut pasa di 2 or y mañan cu Dios su poder nos ta un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke. Pascal? Pasa un feliz atardi te mañan si Dios ke. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo nuebe di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadumingo nuebe di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a cambia e sistema di pago na e mashinnan. Wel, mas bien locual e pago ta nifica. E diferencia ta, awo bo no ta bay paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, cual ta haci cu bo por para na diferente vak cu e vehiculo cu bo a paga p'e pa e periodo cu bo a paga p'e. E proceso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark berde pa cuminsa e proceso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e kofi di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.